Ua talapausi le mafua nai ulutoa, ae talagapasina lo tatou taeao fesilasilafai. Ia o ai la se a le fia pese? Aua pe a manatu i le pogisa ua tuanai, sa tofafa ma malolo, sa taumate i faameataitai le ete pe tatou te aulia mai lenei taeao. E moni ai le fai salamo, O Ieova o lou leoleo mamoe o ia e leai se mea ou te mativa ai. Na te ave au i le mea o i ai le vaomu'a ou te taoto ai. Na te faafoisia mai lou agaga. Malo faafetai tele le Atua, o lea foi ua matou toe fesilafai i luga o alaata ma fesootaiga faaleona po nei, ma le mamalu o si o matou atunuu o Samoa, ina ua e faafoisia mai o matou agaga. Le Aso Toonai muamua o Iulai, aso 4, 2025, faafeiloai atu ai i susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, Susuga i le Faafeagaiga le Maota Samoa, Viiga o le Atua, Rev. Esau Asora, Viena Leaana ma le Faletua ia Upulasi, Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamo Sa Toefuataina, Rev. Tele Tausaga Pinono, Pastor Visita Felavai Amosa ma Vaetama Soalii, manuia ia usugafono Pastor Visita ma Vaetama Soalii, Pastor Faatili Matunino Siamoa ma le faletua, Rev. Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari, Pastor Sagale Tuilaepa ma Faiupu, le susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava ma Jacinta, Matua Malolo Manumalo, Rev. Muliaga Telesoti ma Potofou, Pastor Toleafoa Faraniko, Pastor Iakopo Lama ma Aiga, Pastor Moana Tulolo, Pastor Kapeteni Polokaivao ma Petala, Paia o Aiga ma Tama, le Usoga Pule ma Tumua Ituau ma Alataua Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatu Tootoo Faleula, le Laaunaamotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo i lenei taeao fou i Lana Afioga i le Tuiaana, Tuimalealiifano Valetoa Soalauvi le Lua ma lou Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, le Susuga i le Aposetolo, le Susuga le Fomai o le Polokiki, Fomai o le Tulafono, Fomai o le Tamaoaiga, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Naioti, Lolofie Galumalemana Aiono Doctor Sailele Malielegaoi ma le faletua ia Jillian, Polofesa o le Tofa Manino ae o le Fomai o le Tamaoaiga, Komiti Tumau o le Ekalesia Metotisi, le Failauga Faamaoni o le Talalelei, Faiaoga Sinia o le tatou Iunivesite i Samoa, Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Woods Salele Tuitolomaa ma le faletua ia Rosemary, le superhero o le tatou pokalame, le Afioga i le Alii Faipule Faaolioli le Itumalo Faleata 3, Lealailepule, Fepuleai Matafeo Tuaupepe Lealamanua Lealaiauloto Rimoni Aiafi ma le faletua ia Sharon. Polofesa o le Soifua Maloloina, Doctor Leausa Toleafoa Tupaisamau Taukenaseri ma le faletua. Le Afioga ia Lilomaiava Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo mai Hawaii. Good morning, baby. Vui Nikolau Ofo ma le faletua ia Moli ma le nofo a alo mai Sini, Ausetalia. Felise Fiusenio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo. Lemalu Mafafagu Lealamisa ma le nofo a alo mai Melepone, Tupai a le Vaililigi Maumoananu ma Marina ma le nofo a alo. Malo lava le soifua manuia lenei taeao fou. Faafetai foi le lagolago malosi i lenei polokalame. Faamanuia le Atua i faiva ma tiute masani ai. Faamanuia foi le Atua i pisinisi o lo o galulue ai. E a le maleifua mai o le ao sinasina a si o tatou atunuu i lenei taeao fou. Good morning! Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta, ia manuia usugafono Seumanu, Alofi Po Lepa Tuu ma Viena, Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, good morning Moananu, Talofa Telesia Sekolasi Tikatoo, Seumalo Fereti Fuga, good morning Seumalo, po o a mai oe le tina matua. Aso Vale Faalava Autiotio i Nuuese Paula Banks, Pepe Siitia Epa Tuala Maria Blakelock, Maria Akiau, Vi Lauano Tupai Taala, good morning Vi ma Lauano. Lesina Leavai, po a mai oe le tina matua Lesina, good morning. Foketi Siamoa, Evo Aiofaiva, Rosalia Mupopo Mila, good morning Rosalia. Faaiu Faamau, Fei Leu, Telesia Sanele Afoa, malo le soifua manuia ia te outou tinā matutua. Malo le soifua maua i lenei taeao fou. Gafo Pula Saluatele Moss ma Susana Sua Penitito, good morning. Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma le faletua ia Julia. Laufili Arona Faigafa ma le faletua, good morning. Pupui Fatu Elia Tauiliili ma Filipina, Teo Sanele Tunai ma Toomata Galuvao. Manusina te, Setefano Toleafoa ma Mataia Tiosa Faatonu Niumata, good morning Mataia. Faasavalu Liu ma Faalogo Felila, malo le soifua manuia Faasavalu. Masoe Loloane Misa ma Oli, good morning Oli. Faumuina Lea Lali Auvaa ma Lita. Tapuai le Fau ma Pepa, moe malo Tanielu Tito ma lua timu. Seuamuli Tuipoloa ma Tooa Mataio, Papoalii Paulo Ioane ma Akenese, Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito Feao, po o a mai oe le tinā. Lolo Matauama Pauli Ului ma le faletua ia Gafo Sefulu, good morning Sefulu, Gafo Sefulu, manuia usugafono i lenei taeao. Lemusu Gauta Brown Matina, Fatialofa Povi ma Seiuli Faleula Fatialofa, Tuala Tauuma le lua Alesio Mulipola, Silia Laei Okene ma Lelovi Burgess, good morning Silia Laei, manuia le Sapati i lenei taeao Silia. Papaliitele Muagututia Punaolo Tago ma le faletua, good morning Mati Malagaoma, Solomona Solomona, Stevie Iupati, good morning Stevie, Petronia Salele, Olamoe Lagaaia Pelesau ma RJS VJ Smith, Lelomiga, good morning Duane Sooalo Tiatia, Robert Peterson, Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Matautia Sagala Apelu Seaso ma Celestina, Tauetia Taafuasua ma Roini, Lucy Pautalo Sewaluga ma Maliumai, Tauafesili Amituanai ma Lisi, Fetalaiga i le Falefitu ia ifo i manu mai le lagi, Lapa Kolisi Leota ma le faletua, Sione Hai Tang, good morning, Tupai o le Vaililigi Faasalafa, Tapuai Kuka aemaise le faletua ia Moana, good morning Moana. Maumau Salafa, Toa Mataio, Ono Saituu Faanatu, Eti Maulalo, Praises Lagi Aiang, Selina Aling Nahil, Onsi, Faalogo Lelei, Veronica Asemiu, Tita Tuala. Malo le soifua manuia ia te outou tinā laiti ma tinā feoloolo o le tatou pokalame. Ia, manuia lenei taeao, Falana Ipupu Panipasa Faapoi ma Faafu, Taofiga Fuimaono ma Diane, Toesulusulu gau, mise foi le faletua ia Faaumu Tali Elive ma le nofo a alo, good morning Faaumu, Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fono i Vaitovi Filemoni ma le faletua, Levave ma Monica Pale Smith, Vaea ma Janet Langshu, Moto Sagele Toetu ma Anastasia, le susuga ia Taulapapa, Amata Fai, Iosefo Avito ma Susana, good morning Susana. Tupuola Anau Berenice ma le faletua, Galumalemana Taufaiula Mekingi Leaupepe P. Weaver, good morning. Le Fauvao Tuuaga Seata, Laban ma le faletua ia Lisa Solema. Amituanai Fia Ailetoa Tulifau ma Kika Vaeaoge, Faumuina Sefo Sione ma Alapama. Filomena Mulipola ma ma le aiga alii. Good morning. Taateo Fatialofa mai Nuu mai Nuoti. Unasa Vainalepa Kate Kuka, good morning Unasa. Faumuina Powesi Tagilima ma Tania. Niu ma le Kaume Valoia. Pasui Mulivai ma le Tausi. Malo lava le soifua manuia i lau Afioga le Auanae ma le faletua ia Lina Tiuli. Taliaoa Puleloto Vaotuua, malo le soifua manuia, aemaise foi le Afioga ia Vui Vauelese ma le faletua ia Vaiauma, malo le soifua manuia. Namulauulu ma le Afioga ia Tauaeletoa Pelepesite Tamasone, malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou i lau Afioga i le faletua Leata Tavale Auelua, good morning. Olomanu Usini ma le faletua, malo le soifua manuia. Joseph Meafua Matina, ia aemaise le tapuaiga a si a matou Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill, lau Afioga Soa Filikari Mauliuli, good morning. Liuliugatā le tofa i le taulagi Robert Stewart Toleafoa ma Elisapeta Onofia Nauma Manaia ma le Afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo. Taumanu pepeso po tafea mali'i Togatuki ma le faletua ia Peka Paaka Togatuki mafuta mai Samoa. Ia faamanuia le Atua lau Afioga i le Sao ma le faletua aemaise le aiga alii sa i foi ma tuatuagia foi e pei ona tuua ai, maua foi ni finagalo lelei ia aua toe aso o si outou tama. Ia aemaise le tapuaiga a Samau Leatigaagaeono Soli Tamalii Timani Samau my best, aemaise le tausi aulelei ia Manaia ma le aiga alii. Faamanuia le Atua i lenei taeao Samau, faamanuia foi le Atua i le pisinisi o lo o tautuaina ai si o tatou Malo faapelepele o Samoa. Le viiga lea o le Atua tatou felosipi faatasi ai i lenei taeao fou ua tapenaina ma taunia e le Atua. Faaopoopo atu i le faitau aofai o aso o le tou soifua, ia aemaise foi so matou ola vaivai. Ua ou iloa o a'u na faalasa Ia Iesu le Alii o lo'u faaola. Ua ou iloa o a'u lava na puea ma sauaina e leai se gagana ae tali ma le fiafia. Se a e se mea ua ala ai lenei sala mamafatu o le tamai ma moe e le pona a ua fasia o ia e leai sana sala. Ua ou iloa o a'u na pomasasa I lou alii faaola na laveai mai a'u. Ua ou iloa o a'u na tutui i lona itu e leai se gagana ae tali ma le fiafia. Se a e se mea ua ala ai lenei sala mamafatu o le tamai ma moe e le pona a ua fasia o ia e leai sana sala. Ua ou iloa o a'u na tautau ai o ia. Ua ou iloa o a'u na tuituia i fao. Ua ou iloa o a'u na maliu ai lou alii au e talofa e i lona toto ua maligi. Se a e se mea ua ala ai lenei sala mamafatu o le tamai ma moe e le pona a ua fasia o ia e leai sana sala. Se a e se mea ua ala ai lenei sala mamafatu o le tamai ma moe e le pona a ua fasia o ia e leai sana sala. 29 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua sa tapenaina i le Ekalesia Metotisi mai Tanugamanono e tatou te felosipi faatasi ai nei taeao ma amata ai foi le tatou malu taeao. Fiafia lava e faaaoga le pese lea e le tatou malu taeao. Ia e aoga le pese lea e aoao mai ai foi manogi faaleagaga, ia maua se viiga o le Atua i mea tatou te faia i lenei lalolagi tatou te nonofo ai. O le tatou malu la taeao i lenei taeao, taua o le galuega o le talalelei. O le taua o le galuega o le talalelei, mai la i le Luka e 4, a o lona fuaiupu e 18. Ia, o le upu lena lea o le a tatou faalogologo ai i lenei taeao. Luka e 4 fuaiupu e 18, ua i ou luga le agaga o le Alii, auā na faauu mai ia te au, e folafola le talalelei i e matitiva. Ua auina mai au e faamalo, ua auina mai au e ia e faamalōlō i e loto momomo, e talaʻi le saolotoga i le tafeaga, ma ia pupula mata o e tauaso, e tuusaoloto i e faasauāina. O le taua lena o le talalelei. O le fesili, o ai la e faataunuuina le galuega o le talalelei? O le tali, o tagata uma lava, tatou uma. Tatou e le na o faifeau, o tagata uma e taua o tagata kerisiano, o e ua latou talitonu ma faatuatua iā Iesu Keriso. O Iesu na maliu ua toe tu, o Iesu na maliu ua toe faatuina, ua afio i le lagi, o loo nofo i le itu taumatau o le Atua le Tama, ma e toe afio mai o ia. E talitonu loa i ai le tagata ua ia te oe le pule ma le mana. Lona uiga la, o le tele o tagata e pei e faapea o le galuega lena a le faifeau. O le faifeau, ua i ai foi lana ia galuega ua aumai e le Atua e galue ai, ia aoao le lafu mamoe a le Atua. O galuega ia, ia aoao le lafu mamoe a le Atua o lo o galue ai, ina ia malamalama tagata uma i le talalelei ia Iesu Keriso. Ioe Samoa. A e faitauina le Tusi a Mataio, Mareko ma Luka, o lo o faamatalaina ai galuega sa faia e Iesu i le lalolagi, o le talaina o le talalelei o le Malo o le Atua, ma o lo o faamatala ai foi le tutuliina o temoni faamalolo i e mamae. E i ai isi talitonuga fai mai ua le toe aoga faamalologa. O mea lava na sa i ai i taimi ia a o soifua mai Iesu. Ae fai mai le Mareko 16 o lona fuaiupu e 17, e mulimuli atu foi nei faailoga i e faatuatua, e tutuli e i latou temoni i lou igoa, e tautalatala i latou i le gagana fou. O le upu lea a Iesu, e le i faapea mai Iesu, e mulimuli atu nei faailoga i faifeau, leai. E mulimuli atu nei faailoga i e faatuatua. Lona uiga, so o se tagata lava e faatuatua, faatuatua mai lava i matua seia oo i fanau, e mulimuli atu nei faailoga. O a faailoga? E mafai ona e tutuli, mafai ona tutuli e i latou temoni, e faaee atu foi i o latou lima i luga o e mama'i, ma faamaloloina i latou. O tagata ia sa fai ai aoaoga a Iesu, o le aufaifaiva, o le fanau a le toeaina Kalilaia. O tama nei, o le olaga atoa o le fagota, o faifaiva. E faapena foi ia Mataio po o Matatia, o le ao lafoga a Roma, o le au O le tau faapupulaina o le fesili, o ai e faia le galuega o le talalelei, talaina o le talalelei? A faafofoga mai la tatou toeaiina, o olomatua, o teine ma le tama, o oe o se faiaoga sasa, o se ki'a, a o se tiakono, o se aoao, o se faifeau, o le a lava lou tofiga, a o oe o se tagata faatuatua e te mafaia ona faia galuega o le talalelei. Ae o le a le galuega o le talalelei? O le faasaolotoina o tagata. Ua uma ona fai mai Iesu, Ua ou tuuina atu ia te outou le pule ma le mana, ia outou o. Manatua foi, na uma ona aoao e Iesu le toasefulu ma le toalua, tutuli e o. Tutuli e Iesu e o, foi mai ma le tala, ua malolo mai. Toe aoao e Iesu le isi 70, o foi, foi mai foi ma le tala, ua malōlō mai, savavali pipili, pupula tauaso i le suafa o Iesu. Samoa, o i ai se feau o le talalelei o e aoga i ai i lenei taimi. Manuia lou aso Samoa. Toe 22 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua sa tapenaina i le Ekalesia Metotisi Soofaatasi i Sini, Ausetalia, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai i lenei taeao. Luga o le matou api o foliga lea ua mafuta mai le susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava, Malo lava le soifua manuia i lau susuga i le Epikopo faapea foi Terry Tavaga i lea foi ua mafuta mai. Edward Fasi, good morning. Jessica John, malo lava le soifua manuia. Faapea foi le au tupue Reupena Moa na mafuta mai i Tufulele i lenei taeao fou, malo le soifua manuia. Ropeta Favaiaso, malo lava le soifua manuia i lenei taeao, faapea foi ia Seulata Visesio, good morning, malo. Doreen Misa, malo le soifua manuia i lau Afioga i le Faletua, aemaise foi Moana Taumeasina, mafuta mai Alaska. Leaupepe Ioane Toga, malo le soifua manuia, mafuta mai Melepone. Sonia Tuilagi, malo le soifua manuia, mafuta mai i Hamilton, Niu Sila. Veronica A. Samuel, good morning, malo soifua manuia, mafuta mai Melepone. Pea foi le afioga ia Mataia Tiosa Faatonu Niumata, good morning. Afioga ia Tuifaasisina Perkin Tauvaohiro, mafuta mai uta i Amerika, good morning Tuifaasisina. Toa Mataio, mafuta mai Kuiniselani, good morning. Pio Timu, malo le soifua manuia. Taese Etuale, malo lava le soifua maua i lenei taeao, manuia lou taeao. Matou autusitusi lea ua mafai ona mafuta mai i luga o le tatou api o foliga i lenei taeao. Ia, e momoli atu foi le faafetai tele lava i lau susuga i le Epikopo Sianava Tevita Kioa Sianava aemaise foi le susuga i le Papalii tele, ia, mo lua mitiafu lea sa oka mai ma lua pulou mai Wellingtone, ia, e maea loa le tatou polokalame i lenei taeao, ia ona ou alu atu lea e avatu le lua faamomoli, lea ua maua le lua faamomoli, lea ua maua mai le lua faamomoli. Faapea foi ia Papa Sama, Papa Sama, ia lea foi ua ready ia le lua faamomoli pe afai foi e mafai ona afifio mai i lenei taeao, ia e leai se mea o i ai, ae a e fesootai mai te i ua afifio mai ou te le o i ai i i tatou ofisa. A o lea ua ready ia faamomoli Papa Sama, faapea foi le susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava ma le susuga i le Papalii tele, ia faapea foi la ma le faletua ia Julia, Julia ia faapea foi ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi, ia maea loa ia tatou polokalame na ou alu atu lea e vili atu tolu, e lafo atu tolu tatou paso e fia lafo i lenei aso, faapea foi ia Lagi Aiyang, ia si ou uso lea sa ave i ai le faamulimuli. Ia lea foi ua ready ia tatou paso. Ia, aemaise la ia Fasa ai fasa, ia, a maua sou avanoa, ia oso mai e avatu lou, ou te le iloa pe na aumai lou tuatusi pe a, se i sau Toleafoa aua o nei ea e taunuu mai ai Toleafoa. Faapena foi le faletua ia Aupulasi, ia lea foi ua ready foi ia latou foi ia mitiafu lea sa oka mai. Ia, ia, ua tele lava tatou oka ua uma ona, ia, seivagana la ia isi tatou oka ia lea, ia, faafetai lava mo latou, e le toe toatele nisi o totoe, seivagana le oka tele lea a si ou tama faaleagaga lea ia Reverend le susuga i le ia faafeagai ia Reverend Tele Tausaga Pinono, ia e fai lava si tele o le oka a tama lea. Ia lea ta te tau faatalitali lava pe maua mai le 5 mitiafu, 5 size, size 5, 5 extra large. Ia lea e tau faatalitali atu ai lau susuga i le faafeagaiga, talitonu po o se aso o le vaiaso fou, ia o le a maua mai ai se tala ona o lea e tau manaomia lava le tatou 5 extra large. Faamolemole lava. Ia. Vui Nikola Uofo, ia lea foi ua ready lou mitiafu, ia faapena foi ia le susuga a le afioga ia Alofipo Lepatuu, ia faapea foi Viena, ia o outou uma na lea ua ready outou mitiafu. Ia o isi, ia lea Tauaaletoa, ia lea foi ua ready foi mitiafu a oulua Tauaaletoa. Amituanai Fiaailetoa, ia o lea ua leva na ready lua mitiafu. Ia ae se i afio mai le afioga Tapaau Faasisina ia Toleafoa, ia ona ma tietie atu lea e avatu ia mitiafu ou te le fia alu atu na o au i ngā kelekele Piong ma Saong le mea e afio ai lau afioga. Amituanai Fiailetoa Tolifau, ia, manaia lava le se i taunuu mai Toleafoa. Ia, a o isi la, pea foi le faletua ia Maugamu, Maugamu, ia o lea ua ready ofu, ia a o lea ua sioki mai tatou pulou. O se aso la o le, o se taimi la o lenei aso, ia, ou te toe afio atu ai lau afioga e na le oso ai lava o le o le ika. O le vaiaso la lenei, o le aso ananafi lea na tuu e maua uma ai lava le tatou oka ma le toe i ai loa se... Ia ae ou te alu atu ae faamalulu mai le tamaloa, ua aumai nei le oka e lanu mumu, e lanu mumu mitiafu, ia ma faaali mai lava mitiafu. O la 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 e faatali tagata e sau e toe aumai le lanu moana ma toe avatu le faafoi atu le lanu mumu. Pei o le mafuaaga la lena ua oki mai ai tatou mitiafu i nei. Ia a o le toatele o isi ia sa oka mai, ia o lea e le i totogi maia ia tou ofu. Ia, taimi lava e uma ona totogi mai ai foi tou laei, ia, o le taimi foi lena e kiliva atu ai tou ofu ia ma afifio mai foi i inei e piki ai tou laei. Ia lea ua leva na uma na ready le laei o le avepasi ma le faletua ia Susana. A, ia, o le avepasi lava na muamua mai lava lona laei. Lea na faatau mai Samoa le laei o le avepasi. Ia, a talitonu, ia, masalo e i ai se taimi, ia, ona afio mai lea o le avepasi e avatu lona laei, la laei ma lona faletua. Aemaise foi la le taupou ia Maumau Salafa, Maumau, ia o le mea sili lea ua iloa atu, ia ae e, pe a le o nei po o le aso Gafua, ia e maua ai le avanoa e momoli atu ai lou laei. Aua e te popole. O le mea sili lea ua uma ona ou tuuesea lou laei, tilotilo atu ai lava i taimi uma ma taimi uma, tuu i totonu o lau taavale ou te fealuai ma au faatietie solo lou laei. Ia o le tatou laei, ia, pe afai e outou e le i silafiaina le tatou laei, ia o le tatou ofu lea o le ofu lea o vui, na ofu lea o vui le e i ai tatou laei lea pito i luma lea. Ia o le ugaiga lava o le tatou kola ma le tatou pelega ia ma le tatou supa. Ia manuia ia le tatou avagatau a le tatou HRPP, ia tulai mai ai le tatou HRPP toe taitai le tatou Malo i lenei vaitau, tele le faaletonu o le tatou Malo. Sa ou faalogologo i le talatalanoaga a le Afioga foi ia Lautimuia, ia o ia o le Minisita o Tupe o le tatou Malo i lenei vaitau, ia, Minisita tausi i lenei vaitau. Ia sa ou faalogologo i lana saunoaga, sa fesiligia la e le media ia Lautimuia po o le a sona silafia i le tamaoaiga o le atunuu o lo o i ai nei, ia ma le tele o le o le o tupe o le avagatau lea a le HRPP lea ua folasia nei, aemaise lava le mea, o mea pei e mumusu ea ia tagata e le taua le kola, e le taua le pelega, ae taua lava ia nai pepe fou. A, pei e foliga mai pei e mumusu e ave se faamanuiaga mo pepe fou fua i le taua soo o pepe fou. Ia aua o le sili lena se tasi tusitala, ia e pei la o le $1,000 lea e maua i le pepe faatoa fanau, ia ma le isi $1,000 e maua pe a uma ona fai ona tui puipuia. O le fesili lena lea la ou te talitonu ai au ia, pei e foliga mai e le fiafia le toatele o tagata i le faamanuiaga lea e maua i le pepe fou. Ia, a ua le toe i ai ni pepe a tatou, ia, ona tatou fiafia lea ma tatou tapuai i e o lo o faia pepe, ina ia faatoatele ai. Oi, talofa e i le afioga ia Tiosa, afioga ia le afioga ia Mataia Tiosa Faatonu Niumata, Mataia, ua leva ona uma ona kosikosi oe i le peni lanu samasama, ua uma ona totogi mai lau oka, ia a o lea foi ua i ai lau oka. O le a le taimi e te avanoa ai lau afioga Pele, ia ona e afio mai lea i tatou i le tatou ofisa, ae e te valaau muamua mai te i ua e afio mai, ia ua leai se isi e, ia aemaise lava au aua o mea la ia pei e le iloa la e le tatou inisinia ia tatou mea ia, na o au lava e te malamalama tele i faiga o tatou laei ia. Te i ua manaia lava la lou valaau mai i lau telefoni lau Afioga, lau Afioga Peleina Mataia, ia ona e afio mai ai lea, faatalitali atu lava. Faamalulu atu ai i lau Afioga. Ia ae o le tala lena i tatou pelega. Ia o le tali la a Lautimuia, ia lea foi o lo o tausia tatou ma vaaia le tatou tamaoaiga i lenei vaitau, o lo o tele le, o lo o tele, lava ma totoe, lava ma totoe le, o lo o lelei le faagasologa pea o le tamaoaiga. Toe alu atu loa ma le isi fesili. Ia, o le mea lea lea e pesepese mai ai nei le Taitai o le Itu Agai faapea mai, o a latou poloketi ia faatoa fua mai, lea tou te seleseleina i lenei vaitau, pei la e foliga mai i lau saunoaga o lo o lelei le folou a le tamaoaiga i lenei vaitau. Lona uiga la pei e foliga mai e sao lava le Afioga i le Taitai Sili, le Taitai o le Itu Agai, o a latou poloketi ia ua selesele mai i le taimi lenei, lea faatoa fua mai i le taimi lenei. Tau le iloa lava e si le Afioga ia Lautimuia tali, tali le fesili. Ia ae na tali lava Lautimuia faapea le faiga o le tali a Lautimuia. Mo le tou silafia, tulai mai loa le faigamalo lenei i le 3 tausaga feagai loa ma le Koviti. 21, 22, 23 lea na feagai ai ma le Koviti le faigamalo lenei. Ia na alu alu lava lea o le tali a Lautimuia, toe lavea ifo ai lea o le latou miliona. Ae ona o le miliona lea na, lea na alu atu i tua, pei la o le miliona na matuai vave lava lana ia fai atu alii, o le leai o ni mea e maua ai le miliona. Ia fai atu alii le miliona alii la e manuia ai na o, na o le aufaipisinisi alii ae fai mai, ia, o le tala lena, ae ou te talitonu e afio mai le polofesa e sili atu lona malamalama na te faamalamalamaina tatou i mea o tutupu o le a tutupu tau tutupu, ia aemaise lava le tamaoaiga o le tatou Malo faapelepele o Samoa. Ia, ae mo i latou e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, le taotaomia ai le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota, so o se laoa, aemaise lava totonu o maota gasegase o lo o tausia ai le tele o le soifua gasegase o le mamalu o le atunuu, ia o e o lo o feagai ma o latou gasegase tumau, ia aemaise foi si ou tina ia Seumalo Fereti Fuga mai Alaska, ua ou le vaai atu ai foi i luga o le matou autusitusi Seumalo, tau ia ina ia agalelei atu le Atua ia te oe le tina, i le soifua matua o lo o lua feagai pea i lea aso ma lea aso. Ia tau ia ina ia agalelei atu le Atua ma pai atu ona aao agalelei, faaatoatoa i ni mea o lo o faaletonu faalogona o oe le tina, aemaise le mamalu o le atunuu ua le ua lilo atu i lau vaai, a o lo o feagai ma gasegase o le tino, agalelei atu le Atua, aemaise foi le tina ia Rosalia Mupopo Mila, faamanuia le Atua ia te oe tina Rosalia ma outou uma lava le soifua matua o le mamalu o le atunuu o e ua ova atu ma le 70 tausaga le soifua i nai tama, tina matutua, tau ia ina ia agalelei le Atua, maua pea lo outou fiafia, mafuta ma nai o outou alo, aiga, uo ma e masani. Le viiga lea o le Atua ua tapenaina e le tatou inisinia ia Michael, momoli atu ai o matou alofaaga i lenei taeao. Ia. Fai mai le pese, ana i ai se taelega e pei o le ala i Petesa, po ua lelei ai tino ua le atoatoa. Le faleaiga manogi lelei, e atoatoa ai le malosi o lou tino, le supo tofo lelei, ave i ai tamato, kapisi, maukeni, soko, laupele, kaloti, agiagi saina, agiagi lapopoa. E maua ai le polotini, vaitamini ma le minerale. E atoatoa ai foi lou soifua maloloina e te lē toe maua lava i se gasegase. Ae salani e le kofe manogi e pei o le oli. Afio atu i Petesa i te talitonu ai. O lo o galulue ai tamaitai kuka lelei, lima lelei ma le aulelei toe la lelei. Le afioga i le tinā sa avea ma faipule i le afioga ia Gatoloai, le faletua ia Telea Sola ma le Malo Fou, ia le tamaitai ia Tu'i Schuster, Matafeo Avalisa, Juliet Une, ia aemaise foi le tamaitai aulelei ia Taimale Elisa, faatau sauaiga, ia aua le lagolago i le tatou HRPP. Ia, o tulaga uma i le faaiga o si ou atalii nei e faigata tele le faatinoga o galuega e ave solo ai, ia, o le faataelega, ia, ua leva foi ona ave le talosaga i le faafouina mai lana wheelchair. Ia, la e le i toe oo mai lava le se wheelchair a si ou atalii nei. Ia, e moi lava le faamanuiaga lea e maua nei i taimi nei, $100. Ia, na o le taga alaisa, ia pusa apa, ia uma. Ae ou te faafetai tele foi ia mo le latou fesoasoani. E lagona foi lava le vaivai o le mafaufau ma le loto. Vaai atu e fai o le sii o, ia, toe sii mai, ia, a le gata i lea, a manao ia se o e fai sau feau i le taua, ia, ia faapena ona fai. Ae fai lava sina faigata, ia le gata i lea, ia, o le tausailiga foi o le se meaai i lona tausiga ma me manao ai mo ai lona malosi. Ia, o le sami ia. O le mea foi ia ka te mua o le sami. E se faapena ona tausi ai si ou atalii nei. O le isi vaega o le SUPA, po o le Special Underprivileged Population Assistance a le HRPP, o lo o i ai le Disability Benefit, po o le penefiti mo i latou e i ai aafiaga tumau o le soifuaga. O le a siitia ai le tupe maua mai le $100 i le $300 i le masina, faatasi ai ma le $200 i le masina mo le tausimai. Ua lagona laka fiafia i le tele o le fesoasoani le la a maua nei ma se atalii mai. Tele o le faasoa ma silasila foi nai tagata ia e i ai latou fanau mai. Keiloga o le a fiafia uma pe a vaai i lea foi faamoemoe e pei ona i ai. Oi lo sui le ke paloka. Se o le master ka malo. Hey, Yang Sef! Hey, Dice Man! Peter! Lea la ua maua i oulua. O le a le uiga o le fuaitau a le HRPP e tautala galuega? Sefa, look around. Auala, traffic lights, Friendship Park, Central Bank, fale o le Malo, fale o le Fuimu, ofisa o leoleo. Au aku le auala papa le tu mai. Ai lo aku le wafu. Ia. Aoga o le Maligi, fale faamasino, fale o le Palemene, Legislative, Malae Fatu, Tate, Mateti, Fugalei, Falemai, NUS, Malae Taalo Tuanaimato. Ea, koe le waku. Malae Vaalele, Uafu i Mulifanua, Salelologa, Asau, Soo auala tai, Upolu ma Savaii, Suiga o le itu auala, ua tofu aiga i taavale, ua soo atoa ia fesootaiga TV, leitio, telefoni, initaneti, soo le eletise, faasopolia le vai. Yeah, keep going. Leai uso, lea ua malamalama. O galuega uma na a le HRPP, e tautala galuega. Ae le o le tele o le tautala ae leai se galuega. A o a mea le isi vaega e fai? Aloka. Se o le master ka malo. Hey, Yang Sef! Hey, Dice Man! Peter! Lea la ua maua i oulua. O le a le uiga o le fuaitau a le HRPP e tautala galuega? Sefa Luka Round, Auala, Traffic Lights, Friendship Park, Central Bank, Fale o le Malo, Fale o le Fuimu, Ofisa o Leoleo, au e aku le auala papa le tu mai, e iloa aku le uafu. Aoga o le Maligi, Fale Faamasino, Fale o le Palemene, Legislative, Malaefatu, Tate, Mateti, Fugalei, Falemai, NUS, Malae Taalo o Tuanaimato, Ea, koe le uafu. Malae Vaalele, Uafu i Mulifanua, Salelologa, Asau, Soo auala tai, Upolu ma Savaii, Suiga o le itu auala, ua tofu aiga i taavale, ua soo atoa ia fesootaiga TV, leitio, telefoni, initaneti, soo le eletise, faasopolia le vai. Yeah, keep going. Leai uso, lea ua malamalama. O galuega uma na a le HRPP, e tautala galuega. Ae le o le tele o le tautala e leai se galuega. A o a O le sui le ke paloka. Se o le master ka malo. Hey, Young Seth! Hey, Dice Man! Pila! Lea la ua maua i oulua. O le a le uiga o le fuaitau a le HRPP e tautala galuega? Sefa, look around. Auala, traffic lights, Friendship Park, Central Bank, Fale o le Malo, Fale o le Fuimu, Ofisa o Leoleo. Au e aku le auala papa le tu mai. E iloa aku le uafu. Aoga o le Maligi, Fale Faamasino, Fale o le Palemene, Legislative, Malaefatu, Tate, Mateti, Fugalei, Falemai, NUS, Malae Taalo o Tuanaimato. Ea, koe le uafu. Malae Vaalele, Uafu i Mulifanua, Salelologa, Asau, Soo auala tai, Upolu ma Savaii, Suiga o le itu auala, ua tofu aiga i taavale, ua soo atoa ia fesootaiga TV, leitio, telefoni, initaneti, soo le eletise, faasopolia le vai. Yeah, keep going. Leai uso, lea ua malamalama. O galuega uma na a le HRPP, e tautala galuega. Ae le o le tele o le tautala e leai se galuega. A o a mea le isi vaega e na fai? Ia malamalama lau palota, e tautala galuega. Ia i le Mike. O lea ua 13 minute ua tea ai. Lea ua 13 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Lea ua faamalulu atu i le tatou pese lea, ia ma faamalulu atu foi i le mamalu o le atunuu. Lea sa taumafai lava le tatou fesootaiga agai i Samoa, ia talu ai foi ua le i ai i inei tatou a le Afioga i le Tapaau Faasisina e lelei tele ia i mea lea, a o le mea sili ma le taua pe a mafai outou faafogafoga mai i le Afioga i le Polofesa. I le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Polofesa o le Tofa Manino, ae o le fomai o le tamaoaiga, Afioga i le Komiti Tumau a le Ekalesia Metotisi, le Susuga i le Failauga Faamaoni o le Talalelei, ia ae o le faiaoga sinia o le tatou Iunivesite, Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Woods Salele Tuitolovaa, malo le soifua manuia, malo le folau i lagima, ia malo foi le tautua atunuu aemaise lava lau tautua i le Atua e ala i le Ekalesia Metotisi. Ia, faamalo, faamalo lava i lau Afioga NU, e ui foi lava ia na o lea e le o nofo i le nofoa o le Tapaau Faasisina, ia, ae o lea lava o lea lava e atoa ana. Ia Tanuvasa, ia ua atoa foi le lua sa, ia e le gata foi lea o Mike. Ia ma le paia lasilasi e toe faatalofa atu foi i le mamalu o tatou paga tumau. Le gata o tama ma tina matutua, ia ae toatele foi o le atunuu o lea e mafai ona maua le tatou faasalalauga. Ia o paia ia o le atunuu, ia e le mafai ona toe oo i ai sau tala a nuu. E na ona nuunuu atu lava, ae o le faafetai ma le viiga i le Atua ona o lo o maua e lua afioga ia le soifua laulelei. Ia aemaise foi na tagata faatauvaa e faaaoga ai ia, e ala mai ai lona alofa ma lona agalelei, ia ma momoli atu foi se feau mo le paia ma le mamalu o le atunuu, aemaise lava lenei vaitau i le louloua o le tau lea e i ai i mafaufauga ma manatu o tagata, ia a o lea e sauniuni atu mo le faiga palota. Ia, faatalofa aloaia atu, faamalo lava. Ia, tatou tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua i lau Afioga i le Polofesa, e ui lava ina tatou le fevaaiai, ae talitonu le agaga o lo o maualuga le alofa o le Atua i lau Afioga ma le faletua aemaise foi o le aiga alii. Ia viia le Alii, e ui lava i le, ia ae o le malosi lava ia o le soifua foi ma le ola, ia o lo o faasoasoa mai pea e le Atua mo tatou i lea aso ma lea aso, ia aemaise foi o le o tiute ma faatinoina o tiute ma faiva pei ona totofi ai tatou e le Atua tatou te galulue ai. Ia, ae lau Afioga i le Polofesa, ia o lea ua faagasolo ia ia tatou le usugafono foi a le Ekalesia, le tou Ekalesia foi pei ona masani ai. Ia o le a se tala i lau silasila foi i le usugafono aua e e tatou te faaigoaina foi lea nei masina o le masina paia lau Afioga i le Polofesa? Ioe, faafetai, faafetai lava Elu. Ia, e, aua e masani lava le Ekalesia Metotisi ia pei o le vaitau lenei aemaise lava la ia Iulai, aua e muamua lava le conference a le Au Fealofani, ia ona sosoo loa lea ma le conference tele. Ia, a o lea foi e faagasolo foi le le usugafono a le, a le Assembly. I, i. E tau pisipisi lava la, ia, a o le mea masani lava ia, ia, o lea ua tumutumu foi nei, ua fai o vaalele omai, ia, ia, a o le mamalu foi o le atunuu lea e outou vaai nei, ia, aua e pei na o le pau le isi taimi e feiloai ai ia Matagaluega ia ma ma o latou faifeau, ia aemaise foi o le sauniuni atu i le tapenaina o tusi tofiga. Ia pe i ai foi ni suiga ia ma ni mataupu ua avatu i totonu o mau ia mai mai faasinotu taitasi, ia pei ona aumai loa lea i totonu ona fale loa lea i le Fonotele, i le Vaitele, ae faapena foi la i le Conference a le Auso. Malie. Ia, ae o le taimi ia, ou te le o usufono mo le taimi lenei. Ia, lagona ia e tapuai atu lava. Malie lava. I le o fea e agi i ai ia le savili e tusa ai foi o faaiuga fai mo lenei tausaga. Ia, ona tauave atu foi lea mo le tausaga fou. Aua o mea taua lea faatoa maea ona faaulufale ia le fale tele lava o le apitaga o le faasinoti lea i Ueligitone. Malie lava. Manaia lava, e tele foi lava ia le galuega, ia ae faapena uma le tele o faasinoti ma Matagaluega na i a latou apitaga i lenei vaitau. Ia ae pei o le tulaga lena e i ai, ae o lo o manuia lava mea uma. Ia aua o lea ua uma ia le ia le resitalaina aloaia o le au palota. Ua masalo foi ua outou maua ni faamatalaga ma ni ata i le vevesi lea na vevesi ai ananafi. Ioe. Ia, ia e faapea lava, ia ae tele lava pesega, ia ae matua le o. Malie lava. Ia lea ua ma suiga malie, ia lea ua uma. Ia ua talia loa lea o le aso 14 lea o Iulai, a o le masina lenei, ia o lea e amata ai loa lea o vaiaso faatosina. Ia ma sauni atu loa le faiga palota. Ia a o le taimi nei, ia ua vevesi lava le atunuu i le vii o le HRPP i le kola. O se mea ua ese, o se mea ua ese le mea lea lau Afioga i le Polofesa. Ua oo i tamaiti aoga o pepese, ua oo i totonu o kalapu, o pati a aiga taitasi ma, oi sole. Ia, o au ia, ia aua e feoloolo au grandchildren, e aoga solo atu. Ia e omai loa, e uma ona alu le matou aiga e piki mai. Ia, ou te faalogo atu la e pese, la e pese, e omai lava ma pese mai i le pese, ou fai atu, o le a la pese? Ua matou ae manino lelei le tauga o le HRPP. Tusa e fai, e uso e le isi ia fuaiupu foi lele ae tali le isi o le HRPP. Ia e faapena foi la lau Afioga ia lau tamai, tamai olive lea a au i nei. Ia o la e sa alu atu lata telefoni foi lea e tilotilo i luga ae e faalogo mai loa ua oso mai le HRPP fai mai, Nana, HRPP. Ia. Manaia foi. Ia, aua e manaia, e se foi lagona ia i le vaavaai atu i le tapena, ia ma o i foi. O mea faapenei, o faailoilo nei ta te iloa ai ia foliga o le taunuuga o se faamoemoe. Malie lava. Ona e vaai atu lava ia ua ese lava lagona o le atunuu ia. E le faapea la o le a tuu ai fua ia palota ia ma le mea e tatau ona fai. A tatau foi ona galulue malosi foi Laauli ia ma latou ia ma Fiame ma isi vaega faaupufai la, e fofola mai ia le fala foi lea e faamalamalama mai le atunuu ia po o le a le latou sao lea o le a aumai i totonu. E tusa ai ma le polokalame ia ua avatu nei o le COLA ia ma le pelega ma isi a le HRPP. Ia ona faavasega lea e le tagata ia po o fea tonu e agai i ai lana palota. A o le upu moni lava ia, o le aumatutua uma, seivagana ia isi o la e lava e lagolago i isi fai. A o le toatele lava, o lea ua latou iloa le manuia lea. Malie lava. I fuafuaga ia e fai, aua o lea ua uma ona tautino mai lava a faapea e manuia, ia na o le 3 lava masina ia ua faatino loa lenei faamanuiaga. E le gata la o le aumatutua, ia ae aafia uma ai lava ma aiga ma aemaise o pepe fou, ia faapea foi i latou e i ai ia manaoga aafiaga tumau foi lea po o manaoga faapitoa. Ae aemaise lava isi atinae ia e le tuua ai fua le faagaoioiga o mea masani ai ia o le atinaeina so o se totoga o le tamaoaiga. Malie lava. O mea ia lea ua agai sao i ai ia le lava a le HRPP, ia ona o le mafatiaga, me tau foi visa social issues. Ia, ae manaia se i tatou faatalitali po o a ni mafaufauga o Laauli ma Fiame. Ioe. Ma le isi aualii la. Ia mea ia ua avatu, ia ae manaia aua o le taimi lava lenei o taimi lenei o folafolaga. Ioe. Te silafia lau, lau Afioga i le Polofesa, ia, a o le i oo atu foi la i le manaia lea ua oo atu i ai lau saunoaga ma faafogafoga mai foi le mamalu o le atunuu. Ia, o le tulaga lea i le pese, a, e momoli lava le faamalo foi ma le faafetai i le sa fatuina le pese lea a le HRPP. O sona ia foi lea sao taua tusa lea ua matuai ona toe faamanatuina mai le tele o galuega lelei sa faia mai e le HRPP i tausaga e tele, a, manuia ai ma matagofie ai foi so tatou atunuu o Samoa sa matua sa i ai tatou foi lele i le tulaga pau maulalo lava. A. Ia, a ua oso mai ai foi lea o le pese a, a, a le isi itu lea o le FAST e tali mai i ai i le, i le pese a si kama lea. E pei la ia te au ia, pei uma lava la e tatau foi ona molia le fai pese a le FAST latou, a. Leaga o lea ua sau e tali mai, ae tali mai ai la tali mai i mea e le, e le tatau, e mea e leai se faamaoniaga, a. Pei la o le mea lea po o ai na faataua ia, na, ia, ia, ia fanua i Saina, ia HRPP, o le mea la lena ou te lagona e au e tatau ona molia ai le fatupese lea. Ona e leai se faamaoniaga o mea ia, aua o mea lava nei sa vevesi ai, sa vevesi ai, vevesi ai, ia o lea ua uma ona faamalamalama mai e le Tamaitai Palemia tausi i ai nei, aemaise foi o le sa le Minisita o lo o feagai nei ma fanua tau Samoa ma fanua faaleaganuu, a fanua foi lea tuumia saoloto, ia e leai ni tatou fanua ua ave ai i Saina. Ia a o lea e oso mai le fatupese, ia o le mea lava la lea e leaga ai ia, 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 ia tatou. E mua ona oso i luga foi lele i le, i le, i le feita, a ua le fatu lelei sa latou pese e pei foi o le pese a sia foi tamalii ua, ua fatu mai mo le HRPP lau Afioga pe sao au, ua tatau ona molia le faipese lea. Manaia ia le fesili. Ia, e sao lelei lava, o le pese lava ia lea ua uma ona fatu, o la e fatu mai luga o faamaumauga mautinoa, facts. Ae la e manatua foi o mea faapenei, o isi, o le isi lea vaega e tausi ai ia mo mea o le tala faasolopito. You know, these are, you know, some of the avenues, you know, we keep and record the historical mo mea o events. Ia, lea la i pese ia. Ia, e i ai foi la mo mea o fatuga foi lea e faaali ai ou mafaufauga. Ae tatou te iloa lea faatuga e faaali mafaufauga e manaia aua e faatupu manatu foi. A o le pese lena lena na faaali mai faapena o ai na faataua ia fanua. Leai la ua soli ua so lea. Ua anta west ai loa. Ua anta west ai loa i fa mai ka mai. E le fetaui. Ia, e iloa lelei lava, e le moni, e le moni, e le o ni mafaufauga la le mea lena, a o lea la, lea la, o la e latou te iloa lava e le, e le faamaonia. Malie lava. Lea lava ua fai le pese lenei, ia matua foi e pala maa e le pala le tala. Malie lava. O le mea e fai ai, aemaise foi o le HRPP, ia, e tatau lava ona aumai Tulafono ma faamanatu i le aualii lea, e aveese le pese, aveese upu na ona e le sao. You know, needs a public apology i le mea. Aua o le pese i le HRPP, e leai lava ma se tau faaleagaina o le fasting. O lea lava e pese sao i galuega na fai. Ia lea la ua omai nei fatu mai faapenei. Ia o le mea lena lea ua molia ai foi le isi uso lea, lea ua lea ua i inei. Ia, o le tulaga lena e tatau ona i ai, aua e tatau ona manatua o lea e faamaumau uma i e le talafeagai ma le ma le ma le tala faasolopito i mo mea nei o tau faaleaga faapenei ae le faamaonia. Malie lava. There's no evidence e aumai ai. O lona uiga o la ua mautinoa lava o le taumafai e aveese mai manatu ma lagona, a o se mea sese la e i ai ma le tala faaleaga. Ia ma aemaise lava la e toe foi mai aua e it's really character assassination a tusa o lea ua ua fasioti le tamaliiaga o Tuilaepa, aua o ia lea sa taitai i lena vaitau. Malie lava, ioe. E tele ia la lona aafiaga. Ia ma e aafia uma ia ma latou nei e aafia i ma Fiame ma Laauli, aua o le taimi la lea sa i ai uma. Malie lava. E faapea la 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 tauvalea, aua lea pei e foliga mai la agai uma i se toeaina, ae leai, o latou uma lea, this is collective, ma e leai se la mea na tupu. Ia pei o le manaia lena o le ia ma iloa ai foi iloa ai foi lou vaivai. Ioe. Vaivai fai mai manatu faavalevalea faapenei, ae le tusi lelei se pese. Tele galuega lea na fai e le FAST. Se tamai taimi lava lea na i ai o galuega lelei ma galuega faalelelei, ia o le a le mea o le a tuu ai ae le Ia, aumai e uma i le ave uma i luga. Ia, e o le faamasino lava lenei o le atunuu ia. Ioe. A o le faaleaga faapena, e le ta te alofa foi teitei ia latou ia, aua e le faapea la e tuufaamauga ai pea. E kasi le mea la e misi i le pese a le HRPP. O ai na aumaia le McDonald? Ia o loa lakou. Fast. Se manatua le na o le na o le 3 tausaga ma ni masina foi lea pe tai 4 tausaga. Ae a fai ia e leai lava ni galuega tele foi lea na fai. O galuega uma ia na faatino nei pei o galuega na ua leva ona faataotooto mai e le HRPP. Ia na o le pau lava la le aumai faataunuu. Seivagana ai ia pe i ai nisi polokiki fou la te pei o le miliona ma isi, a o le faagasologa ia o galuega fai soo lea e faaauau pea, e le gata o le Malo lava ia, a o faalapotopotoga foi pisinisi ma o mea uma la sa la sa faataotooto. O lona uiga, o lea e sosolo ia ia le faafoeina e Fiame la o ma lana Kapeneta o fuafuaga fai. Seivagana ai la, aua o le Tala Faatatau lea ua sau nei, lea na latou aumaia i totonu e 1.2 piliona, ia ona lea tatou te le o iloa lelei po o a uma mea la e i totonu, mai le 1.05 piliona lea sa i ai. Ia o le tele lava o mea lea ua uma ona faaaoga. Ia ma le isi vaega tupe tele lena sa alu i lalo o le miliona lea e tufa atu, lea ua tele lava ina uma. Ae vagana pea ma aua la ua taofi uma isi vaega o le poloketi lena se i uma le palota. Ia o ai lava la e tulai mai, ia ona o la ua pasia le Tala Faatatau o le Tupe lea ua tuanai, ia e tatau lava ona faaauau pea. E faigamalo lea la, se faigamalo fou e omai. Ia ma e pule lava le faigamalo lea aumai le faasoasoaina po o le a le faiga e fai ai. E te silafia lau Afioga i le Polofesa, Faafetai lava i lau Afioga Polofesa i le tatou polokalame i le isi aso, a, le isi Aso Toonai. Lea na e faamalamalamaina, mataulia lau Afioga Polofesa sa aumai ia le faamatalaga a Lautimuia muamua, a, e foi pei na te tuumamaina ai ia le ia le ia le poloketi ia le avaga taua a le HRPP lea e i ai nei faapea e le gafatia e le e tupe a le Malo lea ua i ai nei. A, a o le manaia ia o lau tali foi lele e faamalamalamaina, toe tali foi lea o le Afioga i le i le Taitai Sili i le Aso Sa lea na tea nei, e te le taua atua afai tou te le malamalama i ai, ia aua le pisa fua outou. A, taatia le, ae te i loa ua ou faalogologo i le aso ananafi i lana faatalatalanoaga ma le, ma le, ma le au tusitala, ae, ia ua toe sui le saunoaga a le tamaloa. E mafai ona faalauaitele e lau Afioga lea mataupu. Ia, ua iloa foi, ia, le mea tonu lava lea e tau o le, o le alu alu atu faafuasei ae ai se solomuli ae toe, ia foi, e sao lelei lava. O le mea lea sa muamua, manatua foi na manino lava i lana faasilasilaga ia le ia le latou o latou a faapea o latou galuega lea ma le lelei ona faasoasoa a ma lufilufi le tamaoaiga o le atunuu. Lea la ua mafai ai nei e le HRPP ona fai le tele o mau folafolaga lea i lalo o le anavatau. Ae le moni ia tala. Malie lava. Le moni. Ana faapea e le lelei le faavaa na faataoto mai e le HRPP mai le tele o tausaga e. Na pau lava le latou mea ia lea na fai na le omai lava tuufaatasi faamaopoopo ao. Malie lava. Ao ia le revenue a la ua uma ona taoto uma e i ai nai suiga na omai fai. Ae le aveesea ai le lelei o le taoto mai o le tamaoaiga. Ana faapea la na faaletonu, ana faapea e omai tonu o la e bankrupt, ua ou faaaogaina le term lena. Faapea e omai o la e bankrupt le Malo, ia e leai la, e leai se mea, e le, o lona uiga e omai e bankrupt uma koe foi ma latou, e le mafai ona latou faia. They just couldn't do it. Ae omai o la e lelei lava mea uma. E i ai nai vaega foi e faalelei atili. Ia mea la na i sau faalelei. Ia na ou faanoanoa ai, a lea la ua ou toe faalogologo atu i lau tala lea na saunoa ai faapea mai, o lea lava e gafatia i le paketi ia fuafua nei le kola ma isi mea, ia la ia la la ua sao. Aua foi ou te masalo ona ia ona o si uso foi e moni foi lava, ia e mu'a foi lava, e moni lava o le faamanuiaga a le Atua lea e i ai i aoaoga mea uma lava, ae a tuu lava i le mea o le polokiki, ia e le taitai lava. E le taitai lava le polokiki a Papa Stui. E le taitai. O le isi mea ua vave tele lana tali muamua, ae sa tatau ona mafaufau. Sa tatau ona mafaufau foi lea i ai i nei tuuaiga faapenei pe moni pe leai. Ia lea la ua toe saunoa sao mai lava, ia ma ou te faafetai foi i ai ona o la e la ua tautala sao lava ia i le mea e tatau ona fai. You know, you have to give the credit where it is due. Malie lava. E aemaise lava mea nei e matou te aoaoina ai alo ma fanau o le atunuu ia ma le au tamā foi ma tinā i latou matutua e omai e aoga i mea nei o tusitusiga e fai suesuega, mo mea o suesuega ia, mo research i faailoga ia maualuluga. Ia, e aoao lava ma faatonu lava ia te oe, aua lava ne i galo ia te oe na e faamaumauina ma ia e tau amiotonuina ia le tagata lea na e maua mai ai le faamatalaga lea. Malie lava. O la taimi ua e fai le mea tau o le literature review. Ia, e o uma lava la e sue uma po o le a le mea lea e fai ai lau suesuega. Ae te alu la e sue uma mai lava mai le amataga po o fea na amata mai ai, po o anafea, po o ai na latou amataina le mau lea. Ia ona faasolosolo mai loa lea o lau, o lau, o au faamaumauga o lea tausaga ma lea tausaga o tagata nei na latou faaleleia ma faaleleia seia oo mai la ia te oe. Malie la. E oo mai la ia te oe, lea ua e tu i luga o le papa tu. O mea lea sa, lea na, lea na afutoto ai le tele o isi, isi au suesue. Ia, e tatau la ona e fa, ona tusi e le mea tau o le cite. You have to cite it. Ia, na tusi loa lea i lalo po o le a le tausaga na lea sa lolomi ai ia ma le, ma le ma le date, ma le numera foi lea o le o le tusi lea, ia po o a lava ia mo articles mea faapena, ia po o luga foi o le internet e te maua mai ai po o newspaper. Faatau la lea a faapea e i ai se isi e faitau i lau galuega, ia ona o atu lea tilotilo i ai ona toe o lea toe sue mai tele o isi faamaumauga lea e fesoasoani foi mo latou. E faigofie ai laia ona faaauau ma faaleleia le galuega la e suesue e latou, aua foi lea ua uma ona fai atu le faavae. Tusa lelei ma le ma le galuega lea na fai e le HRPP. So o se faiga, ona, ona o le tele o tausaga e 40 tausaga, o le HRPP lava. Ae ana faapea lava la sa, ana faapea lava la sa felafoai e le HRPP, ia po o le tautua, ia po o ai nisi vaega faaupufai SDUP, ia ae ona sa i ai o le tautua lea sa i ai sa opposition, ia la i ai le matou sao ia i totonu. Ae i le faagasologa mai lava ia o le taitaiina mai e le HRPP, e le mafai ona fai e Fiame ma Laauli ma le FAST ia se Malo e aunoa ma le ma ia ia e tatau ona ona faafetaia. They have to honor Malie ia lava. le galuega lea ua taoto. O lea la ua sapi ai nei i vaomalie pei o lea ua e e le atunuu. Ia a o le sau fai mai faapena o le lelei o le latou galuega lea na fai lea se ua ufo ia o le matou ia tatou valea. Ia, a o le mea la i ai, aua o lea ou te talanoa atu au ia, e tasi lava la lau tilotilo i se suesuega foi lea ou te vaai i le literature review, aemaise lava po o le a le autu lea i ai o le a fai le suesuega o le tusi po o le master po o le fomai po o le a lava, po o ni polokiki foi o le tausaga faaiu o le Bachelor of Commerce i le Economics ma le Finance. Ia, ou te fesiligia ma ou ma ou inaina foi faatonutonu ia i latou ona ina ia ia aua ne i o ese mai mai mea nei, ona e le, ua o le toatele, lea tele ina le papasi ai. Ia, e i ai le mea tau o le plagiarism, na foi te silafia. Tusa o lea ua e nofo ma gaoi sao mai lava mafaufauga o isi tagata. Malie la. E pei lava la i o sau mea, ae le sau mea. E le sau mea. O le faiga faavae lava ia ma le amiotonu. Afai o le a e faaaogaina ia ni mafaufauga o isi, tusi lelei ma ia e ave i ai le faeaea o lea na galulue ai latou. Ia pau o lea ua sau ai ia e sosoo mai ai ma tu ai luga. Faapena la le mea lea na fai nei e Fiame ma lana vaega. Na ona omai lava sosoo mai tu i luga, ia e faalue atu, a se leai e matua mau lava, matua manino lava faagae, you know, it's a solid platform la e tu ai. Ana faalue atu i la i luga ae maluelue ae ua malepe le faavae, ia lona uiga sa tatau la i ina e tuuai le HRPP. Of course, e sao latou, le mea lea e tau o le prudent, o le prudent management, la e omai isi ua faaeteete, aua o le isi finauga la ua ou vaai atu ai, o le le faia o le aitalafu. Lea la ma le alu i luga o le faatuputupulaia o le o le a foi le foreign exchange reserve. La o mea nei, o le foreign exchange reserve, e leai se mea a le FAST e faia i ai. Malie lava. E oo foi i le taimi foi o tulai le HRPP, sa tapena uma lava, a o le tupe lea, o le tele o le tupe lea, e maua mai i ia foi i tupe ia e faamomoli. Ona o lea e feoai faapea ia tupe nei lea e lafo mai fafo lea ua silia ma le piliona. E leai la se mea o le a e mimita ai fua i le malosi o outou nei i fafo. I, ua e maua mai e... Malie lava, ioe. Ae le tau faapena, aua o le isi lea, aua o le upu moni, ou te le o iloa aua sa sa tatau ona, ou te le iloa po o malamalama i ai le Minisita, aua o ia e aoaoina lelei. O le isi lea mafuaaga e ala ai ona maualuga le tau o le soifuaga. This is one of the reasons e ala ai ona, you know, cost of living is very high. It's because o le maualuga i luga o le foreign exchange, le reserve. Aua o le mea lea ou te iloa mai le taimi o Tuilaepa, e tai e fuafua foi le tai 3, 6 masina. Ia ma faatau faaaogaina foi lele ona o la e fuafua. A o le taimi la lenei, pe mai pe 12 masina, ia, tausaga atoa le tele o le tupe la e i ai. Lea, o i ina lea e faaaoga e fai ai mo mea o fefaatauaiga. Lea aumai ai, a o le tele lava la o oloa lea e aumai i totonu. Ia, o le matuai tele lava o le tupe lea e alu, ae laitiiti lava si tupe ia e maua mai oloa ia e faatau atu i fafo. O le isi lena vaega e tele lava ina tele ai le mamaualuga le tau o le soifuaga. Ae le o faia la e latou, e le o faia tele o loa po o malamalama i ai po o le mea. Malie la. A la e pei o se mea, se vaisu foi lele fiafia mai o la ua maualuga le foreign exchange reserve. Ae o le sao lea o le tele o outou lea i fafo. Ia ma tupe ia e maua mai i tatou fesoasoani. Aua o tatou ia exports, e leai se mea toe le fua mai nuu. Malie la. Ia, o i ai foi ia na o sina, na o sina vaega lava, a o le bulk atoa e sau mai lalo o remittances ma tupe lea e maua mai tourism. Ia matua foi la le o tagata tafafao, tourist. Ia aua o le isi lena mea la e misi i le pese a. O ai na faia, o ai na aumaia turisi a, o le HRPP. Ia o loa le FAST e ave ma latou ngā mea. A vaai mo tonu o le balance of payment, a. E numera tasi lava turisi a soo i lona ia ma le mea ia o mea i tonu ma mea ia o le o le a foi o le o le service sector a lea i auaunaga a lautele foi lea a i tupe ia e maua ai. A o mea ia tau exports lea e maua mai i faatoaga o oloa gaosi, e le tele se tupe o maua ai. Malie lava. O mea la na e tatau ona malamalama i ai. Na la lea la e maua mai ai ia e faaputuputu mai ai ia le tupe lea e faaaoga e le teu, a le teu i fafo e faatau mai ai oloa. Aua a faapea e oka atu ni oloa i inei, ia e faaaoga le tatou tupe lea i fafo e aumai ai oloa. E masalo pe se mea o le 800 miliona le tupe lea e alu. Ou te le i vaai fuainumera mulimuli a o se mea faapena, lea e alu i le tupe lea e faaalu e aumai ai oloa i totonu, a o tupe ia e maua mai i oloa ia e faatau atu e tatou, masalo a tele o se 100 miliona pe le oo foi. Lona uiga la, when you look at the trade deficit, o le matuai tele lava e se i le fuainumera se mea o le 600 i le 700 miliona, o le matuai tele. Malie la. Le eseesega o le tupe la lea, ia e le o mafai ona mea la ua vaai atu i le mea la lea ua inaina ai lava ia Trump ma sii mai luga mo mea ia o lafoga o oloa ia e avatu i totonu i Amerika. Ona o le eseesega lea o le trade deficit lea a Amerika ma Saina, ua oo i le kiliona, trillion le trade deficit a Saina ma Amerika. Tupe na la e tele, la e maua e Saina mai ia Amerika, a o Amerika le, ia la ua sii loa i luga lafoga nei, la ua vese loa ma le lalolagi. Malie la. Ia la ua manuia ai le tamaoaiga ia o Amerika, la foi la ua faaletonu mai ma Saina ia, aua ua vaai atu, la ua vaai atu nei e leai, e le se mea ula Trump. Mea faapena uma la le mea lea, it's the same thing i le i le vaavaai ai, o le tupe la lea e aumai totonu, ia lea e aumai mai turisi, the tourism industry. Ia o mea uma nei na tapena e le HRPP. Ou te le o iloa i lalo tourism sector, o a nisi mea na fai e Fiame ma lana vaega. Malie la. E ese other than ngai lo le le vaalele foi le malae vaalele na fai e Olo. I o i le lea na lolovaia uma. Ia ma isi a o mea tetele ai ia o fale foi e faletalimalo tetele. Lea sa faaaoga uma mai lalo e uunai mai lalo i atinae ma tupe mai faletupe tutotonu ma isi vaega o nogatupe lea ua faafoe nei le tamaoaiga o le atunuu na e le turisi. Ia ma le mea la lea, ona o le vaalele lea ua leai se mea. Ia o le isi mea taua i totonu o mea nei, ia aua ou te masalo e toe mai le HRPP toe aumai totonu. O le mea e tatau ona fai. Malie la. Ina ia toe faaleleia atili le auaunaga a tupe maua ia a tatou mai ia i latou foi e tafafao maimoa mai fafo. Ia pei o se aotelega lena ina ia malamalama, a o le fesili a ia Ailu, e matuai ua ou fiafia ua ou vaai atu ua admit e le Minisita, e mafai ona fai. Malie la. O lona uiga la, ia la ua tau mai lava, ia e leai se mea la pole i fua aua faapea e 1.2 piliona lea la lea la latou aumaia. Ia, e mafai lava la ona toe tuu atu i luga i le HRPP pe 1.3. Ia pe faaaoga pea fuainumera na ae tuu ai loa i totonu le masalo po o se 200 miliona le tuufaatasiga atoa o le tusaga lea, le package lea e fai ai le kola, fai ai ma le pelega ma isi ma le supa ma isi fesoasoani la i ai. Lona uiga la e mafai lava. But the bottom line is, matua foi lea sa fai atu, e lua auala e te faatupuina ai le tamaoaiga, e te pei faamopisinisi. It's either we create wealth by expenditure, faaaoga le expenditure function foi lea ia faatele le tupe faaalu, le tupe faaalu, aua o lea e i ai le faamoe le naunautaiga foi lea o le a mafai e le tupe na ona faatupe ai ma faatupu nisi auaunaga fou ma nisi atinae fou, ia ma maua ai nisi galuega, o a uma nisi tamaoaiga o le a mafai na afua mai i le tupe lea ua faaalu atu, lea ua avatu. Ia a oo la i le taimi e selesele ai le Malo, o lea ua tele ia le aufailafoga, ua toatele foi latou fai atinae o le a saofaga uma i totonu o le lafoga nei, ia ma saga faatupu ai lava le tele o le tupe lea o le tamaoaiga o le Malo. Lea la e toe faafoi uma atu lava i tagata, lea la e mafua ai le Tala Faatatau o le Tupe. Either that, po o lou faaaogaina o le isi laasaga, you create wealth by increasing the revenue. O lona uiga, o le a faaitiitia le tupe faaalu, a o le a taumafai foi lea ia tele se tupe maua mai i le tele o atinae lea ua uma ona faatino, le a tele se polofiti maua mai ai. Ia, ona e faigofie la, so either way that you go with, pe faaaoga uma foi le lua. A o le faaaogaina la o le kola ma isi mea ia, o lea la ua ui atu i ia le fuafuaga mamao lea a le HRPP i le tupe lea e faaalu ma le faamoemoe e toe faatamoe ai le tele o le tamaoaiga lea e le gata o atinae laiti, pisinisi, faleoloa i tua, faatoaga, ae toe foi mai lava i le taugatupe lea a le atunuu le i le faletupe, le treasury. Malie la. Mea la na e ona e toatele ai le o malamalama ai, but these are the basic, these are fundamental principles of economics e aoao uma la i tele o tausaga faavae foi faasolosolo mai i tausaga muamua, lua foi lea o le faailoga o le Bachelor of Commerce la i le economics, aemaise la le faataamilosaga lea o le tupe lea, we look at the velocity of money, le taamilo o le faasau o ia e faletupe tutotonu faletupe nei e taamilomilo mai ai. Lea la e maua ai e i ai mea la e tau o le money supply ia ma isi mea la e malamalama ai le toatele, ona faigofie lea le malamalama. Ae a e talanoa mai loa oe o le ata Minisita e pei taumafai mai e faanenefu le vaai a le atunuu, ia e le o oe la se tagata lelei. Malie lava. Aumai sao le tofa ia. Ia ua ou faafetai ia la ua saunoa sao mai lava le tamalii. E le o lea lava. Ia ona o le polokiki a si uso foi o lea sa taumafai. Ia, ia ua laki le o le le fofola atu e le toeaina le fala i ai. Ua tau fai tau fai le fenutusi faalogo mai loa i lau afioga toe faalogo mai i le toeaina faapea, a ou te mama palai i isi lea le tau le mea sao. A o le a la se finagalo o lau afioga i le Professor? Aua o lea e le i fofola mai ia avaga taua vaega ia e 1, 2, 3. 3, a, 3 lea, 4. E le i fofola mai a latou avagatau. A i lau au ia tilotilo i ai i le avagatau lea ua fofola mai e le HRPP, ia o lea lava na e saunoa lava i le amataga e mafai. A o le a sou finagalo i pe afai la ae omai le vaega lea faapea ua latou faaluaina le avagatau a le HRPP, tamu foi lele ua tapo. Ae ou te faalogo atu foi i isi, e oo i totogi o le aufaigaluega, ou te faalogo atu la o le a tau sii i luga i le $10. Faamolemole lau Afioga, o le a se o lau Afioga o le polofesa o le o le Faaeteete lava o le minimum wage lea e talanoa mai, sao na ou faalogo foi i ai, e $10. I. Ia, e tau atu $10 o le aufaipisinisi, aemaise lava toatele foi lea aufaipisinisi laiti ia, ua gugulu uma. Malie lava. E le faalogo i ai ona e aafia pisinisi. E aafia pisinisi. Ia ma le isi foi tulaga e tatau ona malamalama i ai, e fua ia le togi aso lea agai i le tamaoaiga lautele. Malie la. Aua o le numera lava ia e aumai, o le numera e fili, o le Malo, tusa so o se Malo lava, o latou e i ai le faitalia e sii ai ma le lē siia. Ia, o sina mea e tatau ona malamalama i ai. Ia, mea la na, so there is a political arm that controls the minimum wage wherever you go. O fea e te alu i se faigamalo. E faaeteete foi la se faigamalo e tulai mai i le sole fesiitai tuu maualuga o le totogi aso lea, le minimum wage, a la e silafia lelei, a la e iloa lelei e faigamalo, e le gafatia. Malie lava. E le gafatia ona e fua i lou tamaoaiga, ia ma le isi aua e sii loa i luga, te vaai la e toe alu i luga le tau o le soifuaga. All of a sudden, you find that the cost of living would also go up. Mea la na e faaeteete lava, ona o tatou lea faatoa 3 piliona le GDP, lea ua ou faalogo atu la ua aumai, ia, manaia, aua atonu o le isi lena mea lea sa pei e agai i ai le saunoaga a le Minisita, le Minisita o Tupe, ona e o ese le HRPP, la ua i luga i le 2 piliona ia le GDP, ia po o le faitauaofai lea o le tamaoaiga o Samoa. Lea la mai le 3 le 4 tausaga lea na tulai mai ai, e na o le piliona lea na faaopoopo. Piliona, ae a fua la i ai i le 4 tausaga lea na galulue mai ai, e le tatau na 3 piliona, ua tatau na 4 piliona pe 5 piliona. Malie la. Maua mai la, mea la na e faaeteete ai, tatau na malamalama ma saunoa lelei i mea faapea. Ua oo loa la ina faamaioio lelei ma fai le analysis o fuainumera lea na aumai, ia na tatou iloa lea e le o lelei. O le moni lava la, o la e agai i luma fuainumera, ae le o le mea lea e tatau ona i ai, e tatau ona i le 4 piliona, ua tatau ona oo i ai i ina. Aua o lau tala sao lava, masalo ana faapea o le HRPP lea ua i ai, iloa po ua 4 piliona. Malie la. E fua i luga o le televave lea sa tupu mai ai le tamaoaiga i le taimi ae le i tupu le Koviti. O lea ua toe lelei uma mea o le atinae i totoga eseese o le tamaoaiga. Ia, o le mea lena e tatau ona i ai. A faapea la e 3 piliona le tupe lea o le GDP, le faitauaofai lea o le tamaoaiga o Samoa, ia, o le mea masani lava ia e vaevae i le 200,000, aua o lea ua faatoa silia laitiiti le 200,000 le tatou faitauaofai. Ia, ona maua ai loa lea o se fuainumera pe 15, 15,000 le sao lea, le tupe lea a le tagata e toatasi. Malie la. Pe a faapea e faasoasoa le tamaoaiga o le atunuu. Ia, lona uiga, tagata e toatasi uma lava, at least ia 15,000 lau tupe pe a faasoa le tamaoaiga. Ia, e eseese lava la auala aua o le tupe lea, lea e faaaoga, lea e fai ai auala, lea e faalelei ai auala o femalagaaiga, o fesootaiga, o aoga, lea foi e totogi ai aoga, ia, o auaunaga faasoifua maloloina, o le aufaigaluega, mea uma lava. E faasoasoa lava la i totonu i i. Ia, lona uiga la, e aiatatau uma lava ia le 200, 200 po o 205 afe pe 210 lea ua i ai. E tusa uma lava la ia le tai 15,000 lea a tagata taitoatasi. Aua o le fesili tele lava lena e tele ina ou fesili ai i au tama ma teine aoga i tamaiti aoga foi lea, ma faamalamalama mea faapea, po o e talitonu o e maua o amiotonu le 15,000 lea. Malie la. Le 15,000 lea o lou tusaga lea e maua mai i le tatou 3 piliona lea pe a vaevae. Ia ona nofo lava lea o le au aoga foi lea, au matua ma mafaufau, ou fai atu, mafaufau lelei i mea faapenei, po o lelei auala la e te fealuai ai. Ia auala tetele, ia femalagaaiga e oo i le o Savaii ma isi mea uma, tau o le soifuaga, aemaise lava la mo mea tau public goods, ia po o oloa foi e faaaoga e tagata uma lava. Malie la. Oloa faapea a e faaaogaina ona taofia ai fua lea o le aiatatau a le isi, ae tutusa uma le aiatatau i le faaaogaina o oloa. O oloa nei tai pei la mo mea nei o auala tetele, faatali pasi, o uafu ma tele ia o mo public goods. Ia e fesili loa i ai po o e fiafia po o lelei nei mea, a. Aemaise foi la aoga ma mea uma lava le auaunaga faasoifua maloloina. Ia na e faalogo loa lea ua faatoa amata loa ona tau malamalama foi lea i le mea lea e tau faamalamalama. Ia te i ua alu loa te au fai mai, e leai, a, vaivai le tali e aumai. O le e moi lava lau tala lea e fai atu, a ia le matou tali lea e faamamafa atu. E tatau ona outou malamalama i mea nei, aua o mea nei o lea, a, lea la e iloa ai, aua o faiga faavae lelei lava ia, ina ia tofutofusia uma tatou, tofu le tagata ma lana 15,000 pe a fuafua i ai. Lea la e le avatua ia oe se fuainumera, a, se tupe, a o lea e avatu ia te oe i le lelei o auala, a, lea e feoai ai, alatetele, a. Malie la. Lelei o vaa ia e feoai ai, o a uma isi auaunaga, o aoga, mea uma lava, o mea faapena. A tuufaatasi uma loa la, ia ona e iloa loa lea, ia o la e la e faamalieina oe, a a vai, ia na matou talia lea na ou fai atu, ia o le tulaga lena lea e i ai. Ae aua o le taimi la lea sa 2 piliona i le HRPP, ia o le fesili foi lava lena e ave lava i totonu. Ia lea la ua faasolosolo mai nei. O mea la na e faapena, e tatau ona malamalama lelei, aemaise i latou la e tapenaina anavatau o isi Vaega Faaupufai. Ina ia e aua le soona sausau foi lea, e pei lava foi Pei o le miliona lea na talai talai e tuulima ae omai e le mafai tuulima. Ua foi mea faapea, e leai se eseesega ma le faifaiva foi lele e fagota ofe foi lele, e te alu lava e tu i le aau foi lele i luga ma sausau lou ofe i le puaau, se i tulou. Ia na e na tātā lea o lau ofe ma lou ma lou faamoemoe foi lele ia ia ai se i'a tele foi lea, ia ai i'a tele. Ia o lona uiga, la e te le o mautinoa, e te le o mautinoa pe ono pe ono mau lou faiva i lea aso ma lea aso. Na la e i ai le gagana muagagana, e asa le faiva, ae le asa le talo. E tau lava la le fai sauea mea a le aualii le. Lea la ua faasauea faasauea, o lea ua keke i le i le kuku mai i le faigamalo. Ia o mai loa koe tau, koe tau fai pe faafefea ona faasoa le miliona. Ia a o le, a o le, a o le miliona le, a, a o le kola ma le pelega ma le, ma le supa a le HRPP ia, ia lea ua uma lelei lava ona tapena. Ia ma le faamatalaga, 100 aso mai le aso e faatautoina ai matou pe a matou manuia, ia ona tala loa lea o le pelega lea, le supa ma le kola. O le manaia la, o le manaia, a, ona o i latou la e na ou vaai atu, a, na ou vaai atu i tamalii la e, lea sa CEO, a, le tele o isi Matagaluega, o latou na la e saofai, la e saofai mai tua o le kola ma le, ma le, a, pelega ma isi. O le tasi lava la lau tilotilo i ai, oh, ia leai la, ua o lona uiga la, la la e malu mea, aua la e malamalama uma latou, a. E la foi la ua uma ona fuafua ia tupe aemaise la o fea e maua mai ai tupe, mai le paketi ma tupe faaalu i a. Ia na manaia lava lea e fuafua. A faapea foi aua e aoga e faatupu manatu mo isi Vaega Faaupufai. O lau fautuaga lava ia mo latou, aua ne i omai e fia faatautava i le i le i le i le anavatau ia a le HRPP, o la ua tapena le latou anavatau ia ma le latou mautinoa ia o mea ia e omai fai. A faapea foi la e manao e aumai se isi anavatau nisi atinae foi lea e ese mai ai e ono manuia le atunuu, e leai se mea o i ai. Ae a faapea foi e manao e sii i luga faamanuiaga lea tai pei o le kola ma isi mea, ia fai fuafua lelei, aua e mafai lava ona sili atu i luga o le fuainumera lea na aumai e le HRPP. E mafai, ae. HRPP. Lona uiga, e tatau la ona aveese isi isi atinae la e la e i totonu, e tatau ona faaitiitia le tupe faaalu i isi atinae. Ia, e pei la e tau faaeteete lava i le tulaga lena. Ke silafia lau Afioga, ua ou lave fau ua e saunoa, i lona uiga la o i ina e pouliuli ai loa tatou, ua uma le pe ma ola, pe ma ola le eletise ae po. O lona faaeteetega lena, o lona faaeteetega lena, ae le afaina, e le a se mea o i ai, aua e aumai lava ia, aumai faatutusa mai, o le a le mea o i ai ita i ai? A o le mea sili la iloa, ia aua a faapea e sao le mate, ia poto le mate, a. Aua le omai fua faasili le latou folafolaga. Ia omai ia sili le fuainumera lea ua avatu e le HRPP, omai ai foi o le fuainumera foi lena e faatutusa, ia ona aumai loa lea e fai le tatou filifiliga. A o le faalavelave la lau Afioga, po o a lava o a avagatau e omai ma latou, e le toe talitonuina, leaga foi leaga lea na latou folafolaina le miliona e tuu atu i outou lima, a o lea ua omai tuu i ai suo, tuu i ai ia, ia, ia tulaga faapena. A o le miliona, o le, ta, o le tupe le mea lea na folafola i le mamalu o le atunuu. Ia aemaise lea lau Afioga i le, i le, i le, e le i soo, e le i soo, ia a o lea ou te faalogo e matuai fiafia ai tagata ia faigaluega, a o tupe, o tupe a le atunuu. E tusa la o lea ua avatu e faaola ai ma faasoifua lelei ai ia tagata ia e faigaluega i totonu foi ia o le, o le Fono Faavae, ai le, o la e faasisila le mamalu o le atunuu. Ia ae peitai ane le pele le kola, le, le, le kola o le pelega ma le, ma le supa, ia o lea e tuulima atu i aao o le atunuu. Ia pei lava o nei atunuu lau Afioga, e faatalitali lava i le taimi e alu e tala le penefiti ma tulaga faapena. O le pei o le taua lena o le o le o le polokalame. Mai lalo o le miliona, o la e sa taumafai e uunai ia ia le atinaeina o o le gata la o aiga, a o nuu foi ia po o a uma ni ni a latou poloketi o la e mananao e fai. Ia, ae manatua la, o lea ua maua mai nei, e tele lava ina e le o lelei na fai, a o tagata ia lea e sili ona manuia ai, o i latou lea e lea e galulue i totonu o mea nei o Fono Faavae. Malie lava. La ua i ai le totogi la e alu atu a, ia sosoo ai ma le faipule la, a, la e i ai i totonu o latou nei. E le, e le, e le iu la se saunoaga lelei, a, a faapea foi lava e finagalo ia Ia Laauli ma latou nei e toe faaauau, e tatau lava ona malamalama lelei ma aoao mai mea la na sese, a, ina ia mautinoa. Aua o le mea manaia ai le, le lava lea ua aumai nei e le HRPP, e ese lava ia le vaega lea ua uma ona aumai mo le, aemaise la mo le laveai. Mo le faaitiitia, faaitiitia o le soifua mativa. Tusa la, these are social entities mo le laveai lea mo tagata uma lava. A o la ua uma ona taoto le fuafuaga ia o atinae lautele e le taofia. Malie lava. Ua lava ia le atinae ia la foi ua faitau miliona miliona tupe la ua la ua tuuese e toe toe faaleleia uma ai le tele o auaunaga. O lona uiga, o la la e lelei uma le faagasologa, ae o tupe uma nei e toe taamilo mai lava ma toe foi mai totonu. Ae manaia faalogologo se i tatou mataitu po o fea o i ai ia anava nei, ia ona tatou faalogologo lea po o le a se tala mai i pei foi o tala a toeaiina na e fai, e tali faatali le umu ae aumai le umu fai ai. Ia ma le isi mea lau Afioga i le Polofesa, o le tulaga lava lea i le tatou vaalele. A na latou le taofia le tatou vaalele, tafefe se siitia i luga o le tamaoaiga i le taimi na gasolo atu ai le mamalu o le atunuu foi lea e fia asi nai o latou aiga ina ua maea mai le le faamai lea o le Koviti lea, se ma o i ina e toe faaola uma ai ia le gaogaosa na ia, a lea ua alu uma i Fiti ma vaai le tele. Lau Afioga Polofesa, faatoa ou tietie lava lea i le vaa Fiti lea lea na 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 tatala. Oka se vaa ina a tele sole. Ia, ou te le i iloa la tua aua leaga ou te le i nofo i tua, a o luma i le mea lea e i ai le, le aufaipisinisi, a, pe a ma le 20 i le 30 nofoa e te nofo toatasi lava oe e le pei o isi vaa foi e moi lava, a o le tama lea na ou tietie mai ai sole, a, mea tutua lava sole. A foi ia mea la la e, ia, E ua foi mea e tatau ona silasila mamao ia Olo ma latou nei a. Ioe. E lea le le polokiki ma isi a ua le seu silasila. Ia lea la ua tulai mai nei a. Ae ana faapea e fai ae latou te aumaia le vaalele a faataunuu pea, e oo mai i le taimi lenei, e matua ua faigata le FAST a. Malie lava, sao lelei. Ae ua matuai faatau aso lava e le Atua mafaufau a. Ia, ma le vaai mamao, ia, lea la ua matuai pagatia lava le atunuu, Ia a ua leai lava sa, ia lea ua ua leai lava. Ia ou te faafetai au ia o lea e, aua masalo le isi lena galuega muamua e atinae muamua e o atu la le HRPP ia ona toe faataoto loa lea aua e tatau lava ona aumai se vaalele. E matua tatau lava ona aumai. Ia lea la e matuai ao ai lava le Air New Zealand ma Fiti ma isi, ia a o lea e matamata fua tatou. Ae na matuai tatalo lava le Afioga i le Taitai Sili i le taimi na talanoaina ai, faamolemole e aumai le vaalele, aua le faafoia. A e le, ua avea le latou feitai ia Tuilaepa, Tuilaepa toatasi, ma mea ua safa uma ai le mamalu o le atunuu i le taugata o le o pasese o le femalagaai. Lau Afioga Polofesa i le mea lea na ou malaga atu ai au ia i Samoa i le maliu o si ou tuagane, ou te le toe fia alu la i le vaa lea a le Virgin Australia. O le matuai mafai o le mamao o le savaliga mai o i le domestic agai i le international, a o le mamao foi ia o le savali i le international agai i le mea e tu ai le vaalele a tatou. Ou fai atu loa atu le foa leai la, totogi lau vaalele, lau pasese ou te alu agai i Fiti. Lea la na ou oso atu ai lea i Fiti i le taimi na ou alu atu faalua ai, ona o le malosi o le loto leaga tele ma ma ia Tuilaepa. Ia aua Tuilaepa toatasi a o lea ua safa uma ai le mamalu o le atunuu i a latou fuafuaga lau Afioga. E, o le mea foi o mea faapea, a e iloa ai le vaavavaa ma le tofa, you have to look at the brighter side, a. O le a lava lou, ae tatau lava ona seu silasila a. Ina ia, you gotta look at the other side foi lele mo le manuia. Ia, a ua tuli lava le malu, ia o fea la i ai? Malie lava. Ua manuia, ia, ua le iloa. Ia, ua, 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 ua le o toe maua foi se tala po o fea, a, po o fea o agai ai na mea. Ua leai foi. Kailoa ia nei te i ua aumai nei i latou anavatau lea o le a aumai ai. Le iloa po o le mea muamua lena, a lea o le a muamua mai le vaalele. Ia a foi lea na saunoa i ai ia Laauli e mai le vaalele e le toe faia e le Malo le vaalele, ae o le a fai faapisinisi. O tagata uma lava ia e nonofo i fafo i inei, e tai $500 e totogi atu e fai ai lou share i le vaalele. Faalogo mai ai la le isi faipisinisi o lo o lagolagoina le polokalame lenei i le Maota, ua faaali mai ai loa lea o lona faagaulemalie i le faa i le pepeloina e Laauli o le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. A, o lona ia ia ma faaali mai foi, ua uma ona foi mai ai i mea uma ia e fia fai share i i ma i ma i. Ia, iā ia ia o le faipisinisi, ae mo tagata ia e le fai mai ai nei tai 500, ia faataitaiga, afai o oe lea e te nofo i inei e te fia manao e fai sou share, e suesue uma lava e le lou share lea. E tauau la ona le maua ai ma sau tupe, pe afai e te le faailoa lou share lea i mea e maua mai ai tupe i inei i Ausetalia i le Ofisa o Lafoga lau Afioga. E sao, aua e, o le, o lau au ia tilotilo, ia o le manatu lava o lenei tama ia ua tatou E alofa i ai, aua e tatau lava ona fuafua le mea, e pei foi mai o la e tilotilo agai le private sector, o latou e faatupeina, ia aua e fai, e i ai lava le auala e fai ai. A o mea nei, e faaeteete lava, e tatau lava ona mautu lelei latou e omai e faagaoioi. A, mea la lena lea e amata atu ai a le Malo, ia a faasolosolo lemu lava ua manuia, ia ona faamatuu lemu atu lava lea i le private, a, e privatize. Aua le Malo le 51, 21 pe 52 pasene o le auaunaga, a, o le pei o le mea lea e i ai nei. A, o le mea la lena ia ina ia malamalama ai le toatele, ia a o le lafoga lena e i ai, ia se i faatalitali pea. Ou te vaavaai atu lava e le o toe, e le toe lagalaga mai i luga le 500 lena. Le 500. Ia, o lea la ua oso mai Olo ia fai lea malae vaalele. Ona aumai lea o le vaalele a Fiti ua faatutu ai. Ae a oo loa la ina, ae a oo, le tamai vaalele a Fiti, ae a oo loa la ina timuga, ia ua vaai atu ai loa ua suimi mai ai ia mea tuaauloa a le atunuu se i vaeane faafofoga mai. E tele lava le faaletonu o nei mea. E, o le fai o se fuafuaga i luga o le le fetalai ma fuafua foi lele mo le manuia lautele, ae aua ne i e taumafai e taugasui aua e uma ifo la e mulimuli. Ia, aua a uma nei ae te i ua le toe manuia mai latou, ia pe toe tulai mai foi nisi ae o lea o le a sui le faigamalo, ia ona sili lea na le manaia. Lelei mo aua a omai lava le isi faigamalo ia toe sui atoa po o a ni fuafuaga e fai ia mea faapena. Ia, o tupe na ia, tupe ua tiai. Malie lava. O le na aumai i lalo o le UTOS le tele o na fuainumera. Ia, ae faafetai lava i le, o lea ua latalata mai le faiga palota i le Talofa lau Afioga Polofesa. Ia o le mea manaia ae talosia i le o le mea sili lea ua uma ona fai le lesitala. A tatou vaavaai loa lea i le taimi nei lea la la feoai ia ma latou ako foi lea ma makauli foi ia. Ia ma le O maua ia, ma talia foi lea ua pei ua aveese atu se avega mamafa foi lea. Ua maleo, a. Ia ua ana faapea ua te alu, ia e faapenei foi, a, tagi i telefoni, o a uma mea, a, e mananao ai, ia e taumafai lava e, o le a se mea e maua, a. Ia, e pei ua leai atu lava, a. Ia, a o le mea la ua ou fiafia, ua ou faafetai lava ua avatu si ou itumalo, ia ua omai ia le Afioga foi i le Sao ia Toomata ma le toatele foi o le matou pito ia na omai e momoli mai ia sui, aua o si ou uso lelei lava ia Sep, a. Aua o i ma te lotu ai i Metotisi, Metotisi Amata i uta. E lelei ia Sep aua o le failautusi lava lea a le matou Matagaluega. Malie la. E fai ai ma tafale. Ia ua ou fiafia lava la ua o lea ua aumai se ona o le tala foi lea na ou fai ai i le toatele o avatu la ua sao le ua afu le tautua a si nei tamalii ia Saleutou. Ua uma le pule aoga foi i le falelua fai ai fogatuli ia faiaoga foi. Atu ua oo le taimi o lona valaauina lea. Lea ua i ai ia ua ta fiafia la i ai aua o le matou te le i toe talanoa ma Savaii, ia o le aua o le falelua ia matou fai ai ma fogatuli, ia ona o la e ua sauni ia Tilafono a David Hunter, lea sa lea sa Pule Sili i le Matagaluega o Faatoaga. O lea la e alu i lalo o Laauli, e alu i le FAST. Ia e moni lava, ia ae ou te masalo lava la ua au tilotilo i ai, ua o ese le itumalo. Vaai atu la i ai ua toe, lea ua toe agai mai i le HRPP. Ioe. Toatele lava na matou talanoa, ou fai atu, ia o na aua o la foi la ou te iloa le mea lea na tupu i location, o le a mea uma lava. Ia o na mea, ia o le Atua ia e ese la mea, e ese le faamaoni. Malie lava. Uma lava tupu atu, ia o a foi le mea ia ua tupu mai foi i si uso ia ia Tupule'a, ia e le o se isi foi lava, ia ia la ua inu lava i ai. Ia ua avanoa loa lea mo si uso foi o ia Selu. Ia ou te masalo le ia te au ia ma lou lagona, ia e tatau ona manumalo Selu. Ioe. E ona o nuu tetele ai a matou o fai o Samata i uta ma Samata i tai. E moni lava la o le matou falelua o Faiai ma Fogatuli. Ia ae e ama foi se isi itu, ia ona o le va aua o Toomata ma Afualo, ia e uso tama. Malie lava. Matou lava va ia, i le matou falelua ia, ia faigata lava la, ou te masalo lava le toatele o Safualo, ia e lolo agai i o ia Toomata. Ia ma isi la e moni lava la o Fagafau, ia ae le tele foi. Ia pei o le mea lena, na o lau autilo na i ai i le taotoga na e taoto mai seia vagana ai la i Salega 2. Ia aua o la e alu ai si tamaitai foi le tamalii lea mai, le o ma Olo. Ioe. Ia e le o i ai la se sui e matou la i Sagone i le mea lea ou te lugalau ai, i le tele o lou aiga la i ai, ia a ou te tau faalogologo atu lava i isi ma talanoa, ia o la e pei e tau mafuli, e mafuli le toatele agai i le HRPP. Ioe. Ia te silafia foi o i ai ia outou i Sagone o le HRPP ia. HRPP ia i Sagone. Ia a ua faaletonu mai. A faapea e tasi ia i la i Vaipua, aua Vaipua lea e tu atu ai si teine lea, si tamalii lea. Ia mai aua o le isi tamalii o e tausi la i Vaipua, a ia aua o Samueleo ia aua matou na a Samueleo ia mai la i se vaega lea. Ia, a faapea e tasi, e faigata le palota. Ia, aua e tou te le i, aemaise la o i Sagone, o ai lava la e lolo i Sagone, o le tagata lena e malulu. Malie lava. I le mea la i ai, a faapea la e te ua toe liliu mai Sagone e opogi le HRPP e ala la ia mai i le Maota, a ua o lona faaupuga lena, ia o lona uiga, ia e leai se olo. Ia ona faapea lena i ai, ia a o le isi foi lava ona itu, ona o Olo foi e tele lona piitaga i i la ia matou la i Sagone i le Leilua, aua foi o lona uncle ia si tamalii foi o Leilua lea ua itumalo. Leilua Manuao. Leilua Manuao. A pei la o ina le tau, a o matou lava ia sa moe le oi, a ia Lugalau ma Tapuai ma le matou vaega ia, ia te masalo lea e fuli, a. Malie la. Tele lea e fuli ia, pei o le tulaga la i ai, aua e la e ou te masalo matou te le i toe talanoa ma nai ou uso la i luma i le Alataua, ia, ae ana faapea ou te toe alu i ai, a, i Savaii, ia, ou te masalo ana faapea ou te alu atu au alu i lou lugalau, e faigofie lava. Malie la. Ia, a ua ou mafaufau lava ia, e leai se mea o i ai, fai aso pea le alii. Ioe. Mea sili la ua uma ona saili le amiotonu i luga ia i o ia, ia lea ua tali lava, ua aumai le tali faaliali, ia e le afaina ae tasi fou mai e tapenapena ia ma valaauina foi mo mea ia e tutupu mai. Malie la. Taotoga la i ai. Aua o le, o lau faalogologo atu lava i Savaii ia ia, ua tele lava le, ua le tutusa le lagona ma le palota lea e tuanai. Ioe. Le mea la i ai, so, e alu alu e ina uma ifo ua toe liliu Savaii, le HRPP. Ia, a e, aua o nei lava e Upolu lea ou te vaai atu ua matuai ua mauaa le HRPP i nei Tumua, i le UTA. Ia, ae talosia, aua o le misikeli o le mea lena, o foi na feoai o kama ma Sipi i le po. Ia, te ina ua galo le ekisi. Ia, ae pei o le aotelega lena i le vaai i ai. I le faamoemoe. Talosia ia aua ne i i ai ni mea tupu. Ae ou te masalo lea ua vaai atu ua filemu ifo lava le lagona, aemaise lava lea ua uma nei le resitala. A lea ua uma nei le resitala, ia ua pei ua manaia lava le ua uma le vevesi. Ia na o le pau loa ia o le sauniuni loa e fai palota. Ua le toe mamao. Ua vave le faamatua la le faaiuga o le masina fou. Ia e oo atu i le taimi lena, ia ua toe usu le, ua usu le HRPP i totonu o le Palemene. Ae manaia, ua maana isi Vaega Faaupufai. O le manaia Ainuu o le talatalanoaga, a faapea e toe tulai le HRPP i le lagona o tagata, e tatau lava ona i ai se Itu Agai malosi. Ioe. Tatau lava ona i ai. Pei lava o le mea lea na fai nei e le HRPP, mo'i lava foi lele sa tiga le mafuaaga na ala ai ona tulai mai le FAST. Ia lea lava na malolo lava ma na omai lava ma fai le tiute o le Itu e Agai. Malie lava. Talosia la ia faapena. Ia uma ifo tulai le HRPP a la e malosi le Itu e Agaia. Te iloa. Ae e alu alu e iu ina uma ifo e vaai atu ua e iu ina leai nisi. Te iloa lau Afioga i le Polofesa, faafetai lava mo le faamalamalamaina o itu uma ia ua faafofoga mai le mamalu o le atunuu. Lea la ua tasee mai ai le i le Itu Agai. E sao lelei lava lau saunoaga lau Afioga. Ai lava ana omai fai lelei e latou le Malo e o gatusa ma le finagalo ma le ma le finagalo o le Atua aemaise foi o le mulimulitai i le Faavae a lau Afioga, sea ma, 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 ma taiala o le, o le Palemene, se manu a faapenei lava o la lava e, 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 e tumalo latou, ia, ma latou foi le agai malosi ia i le Afioga i le Taitai Sili ma lana ia foi vaega, ae na omai loa ma nanao loa e faatea ese Tuilaepa ma le, ma Lealailepule. Se i faavalela, a faalavelave, o la e silasila le Atua, e sese le mea na ala ai na tumalo, toe omai e manao e faatea le taitai ma le, ma le, ma, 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 ma Lealailepule, e leai se agasala. Ia lea la ua faapenei ai lau Afioga i le... Ae o le uiga o lau faamatalaga, Manaia ia o le faatalatalanoaga a Toleafoa ma le afioga i le sao ia Leota Suatele. O ia lea foi sa ua i ai foi, na foi e te silafia lau afioga aua sa outou pati faatasi. Lana, o lana ia ia faalogo ua faaletonu le gagana i totonu o le Maota. A, ua, ua le faaaloalo. Manaia lana faasoa, ua le faaaloalo tele le, le faiga o le gagana i totonu o le Maota. Ia, o le taimi sa tulai mai ai ia ia, a tapena loa le a alu e fai lana tatalo i le Atua e fesoasoani mai. Aua o le taimi e te tulai ai i luga i o i le mea le la, e matuai alu ese uma manatu lau Afioga i le Polofesa. Sao lelei. Ia, o lana ia la lena saunoaga ua faaletonu le gagana e faaaogaina, ua ova le faamaualuluga. E sao lelei toeaina, a, ma te le toe talanoa i uso, a, ae sao lelei le ota, a. O lou au foi la ia lagona i taimi foi sa ou i ai au ia, a. Ae ona o le mafuaaga o nei mea uma, o le leai o se loto faamagalo. Malie lava. E, e, e aunoa loa oe ma le, a, ma le isi nei a, vaega taua, a, totino taua o le Atua o le loto faamagalo, a, i uiga nei o le Atua, ia e foi fua a, le faiva o sana mea. Lea la na tatou vaai ai i le mea lea na tulai mai, ua matuai oo lava le ooooga e faasatauro ia, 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 ia Tuilaepa, ia e moni foi lava o le ala. A. Malie lava. Ae, ae pei lava o le toeaina lea sa, a, ona omai lava, ia. Ae le o mafai ua aa le tui e le o le finagalo lea o le Atua. Ioe. E le o le taimi nei, o la e i le Atua le taimi o lana auauna. A. Ioe. Tatou te iloa, o ita foi ta te iloa e fai atu loa ma toe fai atu ma faapea, aso e leai la, e leai la, e, e, e sese le mea lea e fai. A. Ia, a la e lava iloa e sese. A. Ae pei ua, ua faamatamata ita lava, ma taumafai lava ia oo lava le ta. A. Malie lava. Ia oo, o lea la ua faifai nei la, le gata ua le tau, a, ua le maua le manu lea na tuli ua le uma le 5 tausaga. Ma lepe, a, lua vaega, fai faamasinoga, a, i le faufau, o a uma isi mau mea, tuli panoa, a, ua e vaai atu i ai i le tautia o le mea. E koe, e kokofi kofi aku la kou kama koe o koe kuli. E, ma te le i te talanoa ma si uso panoa foi lea, a o au te ataata ma ou nofo i ai. Aua e lelei lava ou te malie ai e tele meaalofa a le Alii. A. Ia, a o se kuku televave. A. A ua ou toe nofo nei ma ou vaavaai i le mea lea ua tulai mai. Le a le mea na le vave faamalolo ai a e fesuiai a? A lea ua tuu lava, lea la a latalata mai le palota ae toe fesuiai lava, aveese le Taitaifono ae fai. Se pei lava o le ao sao ai Tuilaepa a. Se pei lava o le ao le mea lea ua fai nei e Fiame ma lana Kapeneta. Ua le uunaina o le campaign a. I le e nofo ma faamafaufau ma ma e vaavaai o te moni lava o la e saunoa mai le Minisita ona e i ai tuuaiga lea e i ai aemaise la mea lea e vevesi ai mo mea o sea a mo shares foi lele o le o le NPF. O le i ai le Digicel ma a le vevesi ai i mea na. Ae sa tatau ona fai i le taimi lena le faaiuga. A lea la ua taso, lea la ua latalata loa ua vaelua a, ia ua ua ese foi le la itu ia ese aua o le itu la i o la e i ai Panoa. A. Ia, ia soo loa ma le a, ma le lea la a latalata mai palota. Ia o le taimi tonu lenei faapaū ai loa le, le pomu lea. E aveese ia, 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 ia Panoa e aumai e fai ma sui foi lele aveese ma le Taitaifono. Ia ae faaoso loa lea faatoa uma nei le fia, le 6%. Ia, ia, le faataamilosaga o le, o le campaign lea, a, lea ua uunai a, le, le 6% lea. A o mea na la sa fuafua mai e si toeaina o Panoa. Lea. Ua le maua le manu a Panoa ma Laauli lea na tuli mai. A lea la ua, ua futi e, a, e Fiame ma le Minisita o Tupe, a ua pei a Ioe. Pau lava le faauma nei le tofi o O si toeaina. Na tu na tu loa lea atu ia ia le ala pule ma Tuilaepa tuli. Faamalolo. Ia a lea ua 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 fai lava faapea, se na mo mea o le gata e fasi ae lona vata. A o toe vaavaai atu nei ina ua kau mai loa faapea, se i le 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 6% lea, a o faapea sole, e matautia le polokiki lea ua vivili. Ia, e, e, e malie aua e tele lava ia, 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 aua se te faalogologo foi i ai, pe a ua i ai le taimi e saunoa mai foi Pano i mea faapea. Ke silafia, tusa la lea ua alu nei Pagoa ua valuvalu mai lona ulu ma pulalalo mai i le 6% lea na ia taofiofia se i faaalu i le taimi o le faiga palota. Ia, a lea foi ua omai lea vaega taofi le 2% ae faaalu na o le 4%. E malie foi, e manaia aua o aga eseese lava nei tatou te vaavaai ai, aua e tele lava manatu e faaalia ia i le tatou vaavaai, a o le mea taua ia ua fiafia ia ia le mamalu foi o le aufaisaofaga ua maua se fesoasoani faamama avega o lenei taimi lenei tupe na aumai, aua o le upu moni lava, matuai taugata o le soifuaga. O le matuai taugata. Ia lea la ua pei ua faaola totoga ia sia aua e na o le 4% la e maua mai, ae ae 2 ea pasene la e tuu i totonu, 2 ea pe pe 4, a lau E lua, e 2% la e tuu. Ia, ae 4 la e aumai. Ia, la ia la la ou te ata ai foi lele ua ou fai atu ma toaiga soli. Ua matautia le kau faavalea o lou I te silafia lau Afioga, o i tonu lava la lea e sao ai ia le faamatalaga foi lea o le lauga a le isi toeaina, e, e, e tau ia, ia Kavika ma Koliata ae manumalo ai Saulo. E tau ai misa lava latou ia le fasa ma le supu ae manumalo mai ai le HRPP. Ia, ua ou nofo ma mafaufau, ma, ma, o lau tala lava ua ata fai sole. Le a le mea na le faamalolo ai sui ia, ia, ia paloa i le taimi a o la e vevesi. A lea ua toe tu mulimuli fai mai o mo mea na o sia so fa. A lea la o la ka palota ae toe fetuunai ae faaoso loa ma ma le ma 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 pasene le o o ia lea la ua ua le maua e si toeaina o Paloa le faamanuiaga foi le tauleleia foi o lana ia tulai mai e ui lava i le tele tala ia. Ia a lea ua ua pei ua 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 ave i i le le tauleleia agai i le Malo. Ia o mea lelei uma lava ae pei o le mea lena e ao e ao ona malamalama mai o le taimi lenei ua ua tau fai vaavaa uma i luga ia ia le fala foi lea pe i ai lava isi vaipanoa foi lea ono maua ai nisi fesoasoani mo le polokiki ua matuai muki lava le le tele o le polokiki lea i ai. Matua pa le HRPP mimini uma. A o le a ea sou finagalo lau Afioga i le Polofesa i le tulaga lea na faatalatalanoa ai i le pasene, i le 25% foi lea faapea lea e masani na loan mai mo taavale a tai tagata ma, a o la ua ta faalogo faapea ua le toe talia lena ae seivagana ua i ai sou fanua foi lea ua uma ona faatau ia ona mafai lea ona fai mai ai i luga sou loan. A faapefea la nai tagata failafoga ia e leai ni fanua? E uma o le mea lena lea sa fai i Tulafono fou na lea na fai e Panoa. Oh, oh. E Pali, e se o lau tau. Ae e i ai foi le mafuaaga ia na ala ai ona fuafua e latou. Ae pe uma loa ua toe ese. I'm not sure but I think o le isi lena mea na e uma loa ua toe faafoi i le mea tuai. Leai, ou te faalogo atu foi lea foi e talia foi e le vaega lea lea na talatalanoa mai anapo, i le Aso Faraile. Oh, ia, e leai la, o mea la na e tatau ona toe silasila totoa i ai, aemaise la, ia, o nai pulu uma la na mo Tuilaepa ma lana vaega. Aua o lea e faagasolo ola i le taimi o le, o le a foi o le campaign, e amata i le 17. 14. Ia ona toe faamanino lea, faasilasila loa lea o mea na e toe faafoi atu faamanuiaga na pe a faapea, pe a faapea la na i ai. Ae ou te ofo foi au ia, aua o lea sa faasea le atunuu i le, e tatau lava la ona talia le mea lea e fai atu ai le atunuu. Aua o latou e ana tupe. Malie lava. E moni lava e tusa pe tofi ai o e Taitaifono mai totonu o le o le o le o le Komiti Faafoe lea, a ia e iloa lelei, o oe na o oe se tausimea. O oe e, o lea e te sau e fai oe ma sui o, o, o le atunuu atoa, le aufaisaofaga, i le lufilufiina lena o le latou tamaoaiga lena. O le mea la lena e tatau ona mafaufau loloto i ai, ma ia ia fai ma le amiotonu le faatinoina o le auaunaga e ala i faiga faavae e manuia ai tagata uma lava. Ae le faapea, ia aua o le faiga faavae lena, e sao ona ou faalogo na le fiafia le toatele ona a leai la sou fanua, ia ua e le maua le faamanuiaga. Malie lava. E le, o se o se faiga faavae la e faaituau. Ituau ia le faiga faavae. Aua o le isi mea na e tupu ai i mea na, a faapea e leai sou fanua, e te alu sue mai ia pe toatolu ea ia guarantors. Ia, e te alu la e aumai foi lele, pei o latou na e sap ai, e suia ia se fanua foi lea, ia po o se aseta. Ia ae manatua lelei, ua mumusu ia i latou foi lea e le gata o tagata faigaluega a le Malo, a o faigaluega foi ia i le Faalapotopotoga Pisisi Maoti, e o mai e guarantee mea nei. Ona o le tele o le aafiaga la e i ai e le gata e o atu, a o la e foi e faulalai a latou nogatupe ia. Ia aua o le mea lena o lea ua tele ina faaaoga e oo ai mo mea ia o nogatupe ia e maua atu i isi mo mea o faletupe foi ia lea e tau nei o lea e tau o loan sharks foi ia. E matua la, e mafai foi ona fai lau loan, ae te alu foi la e sue ifo ni tagata e Faamaonia. E faamaonia ma faamau. Ia pei la o le tulaga lena lea e i ai, ae pau lava lena o le eseesega ona o lau tupe lea e fai ai lau aitalafu, ia ma le pasene lautele la lea o le tupe maua a le NPF atoa lava. Ia, e tatau lava ona fai ni faiga faavae ina ia manuia ia le toatele o tagata. Ae ou te masalo a toe tulai nei ia, o le aoga foi lena e manaia e toe faamanatu i ai fesili ia i toeaiina. Fesili foi lele i se finagalo o le HRPP pe a toe tulai pe toe faafoi mea ia i le mea sa masani ai. Na ou faalogo i le faatalatalanoaga a le Afioga i le Taitai o le polokalame lea o le avaga taua a le HRPP, ia Fepuleai Atila, faapea foi la ma le fesuga foi ia Paauli lea sa Vince lea sa ia saunoa ai la faapea a toe tulai mai le HRPP toe faafoi lava i le mea sa i ai. Faaaoga tutusa le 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 ia share tagata uma ina ia faigofie tutusa mo tagata uma. Aua la o le toatele o isi e leai ni latou fanua, tulaga faapena. Ia a o la e fia maua se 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 faamanuiaga mo taavale, tulaga faapena lau Afioga. O le manaia, o le tele ia o nai o tatou tagata ua maua ai taavale i mea nei, aemaise ai tele ia o nai aiga ua maua faamanuiaga. E le gata la o taavale ia e avatu i aiga ia lea i fafo, ia ona o loa lea o fai ia po o a ni nogatupe mai o le NPF la e totogi ai ia le tiute ia po o a uma nisi e faatau ai ia pe faatau foi i inei ia taavale i inei aua ua tele lava fale taavale i inei. E taua. Ia ma ou te manatua ou ofo lava i le i le Tulafono faapena. Ae te silafia lau Afioga, na ou faalogo lea i le saunoaga a le tinā lea po o le tamaitai foi lea lea ua pule sili nei i le i le tatou NPF, o faapea lana saunoaga e ala ona ia lagolagoina le le toe aumaia o ni taavale i le 25% lea, ona o le tele o taavale ia ua avatu nei i Samoa e le umi lava pe 4 masina pe 3 masina ua faapulou ua leaga. Lona uiga pe foliga mai o ni taavale e le fetaui a o lea o le a alu ai le share tele lea. Ona faapea lea, oi sole, ia o le mea tonu lea e leai sana fale taavale alii ia lea. A ua le ave le share a le tagata ia o la e fia loan mai. Ia ma le isi mea, e pule lava le tagata ia. E pule lava i le faa... O lau tupe ia e pule oe. E leai se mea o le a e pule mai fua i le tupe a le isi. O le mea ia o pei o le galuega ia o le vailei po o malu tupe. Ia, na tonu lava. Ia, ina ia mautinoa ua tofutofusia le faamanuiaga mo tagata uma lava. Ae sao lelei lava, ae manaia, e sao o na ou vaai atu o saofai mai ai ia Pauli i le latou vaega. Ia, ua matuai lelei lava la le tapenaga o le o le latou anava mo le agai atu la mo le faamoemoe. Ae pei o le mea lena lea ua faatalitali mai ai le mamalu o le atunuu, ia se i tatou faalogo i sao ai le tala a tamaiti mai, ia se i fai, Se i sau. Ia, malo faafetai. Ia, aua o lea ou te vaavaai atu foi na e pei e togitogi mai lava ia maa a le vaega Fiame. Lea foi na ou vaai atu ua saunoa mai ia Tuala e tau otooto mai le fatu o le latou ia, ae pei e foliga mai e faapea mai o faafitauli lea lea feagai nei, o i lea e matimati ai le toe faaleleia o le auaunaga lautele mo le agai i luma. Na ou vaai atu la i ai faapea, o. Sauni. E. O a uma isi mea ia o la e o ai i luga o le, o le, o faiga faavae la e i ai nei o latou o le Kapeneta, o le Kapeneta tausi. Ia, lona uiga la, o la e lava e faaauau ai i luga o galuega lea na amata mai le HRPP mai ma latou ia faasolosolo mai lava. Ia e agai atu ai, ae tatau lava ona maioio lelei ia ni faiga faavae fou. Aua o le isi lena mea la e na ou vaai atu ai o saunoa mai ai ia Faualo. E faapea, a faapea e toe tulai, ia o le a taumafai foi lea e tapena lelei le toe faaleleia, it's like rehab, rehabilitation or something. Kusa ua koe kapega le disability. E. Leva o mea ua kaunga a ka oko mai a mo le ia i mo mea o a mea ia o rehab a matou foi o mea nei i lalo ai a e toe auau le mea na alai faaigoa o le toe fuataina matua o le mea lea na sui i lalo o Tuilaepa. O le igoa lena na ala ai ona sui ona aveese mai lo le falepuipui, aveese mai a i pagota po o le falepuipui, ae tuu loa i ai le Matagaluega lea o Leoleo ma toe fuataina. Ona o le o le the whole idea ina ia toe avatu le avanoa e toe matimati ai ma ia toe faaola lelei le le tagata a e ina present. A oo la i le taimi ua uma ai na faataunuu lou lou faasalaga, e te alu ese atu la, o la ua e alu atu o oe o se tagata fou. A o le a tele foi lou sao e te alu atu e avatu i tua. The rehab, na foi e fai i ina, te pei o le mea na e fai i ina ma isi atunuu. Ia, a lea la ua ou te i lou faalogo atu o saunoa mai faapea o lea la a ofa atu i suli. Lona uiga leai lava ma se mea na faia. Ke silafia la lau Afioga i le Polofesa, ua le rehab la ua recap. Mo lou au ia faalogologo i ai, sa ou faalogo foi ia Leatinuu ma pei e foliga mai e sao ai le saunoaga a lau Afioga. A o mea ia e le i faataunuuina i le latou nofoaiga, lea la o le a omai a toe maua so latou avanoa, ia latou te faataunuuina uma lava i lau faalogologo atu lea i ai. Ae tali mai loa i ai ia Laauli, faapea mai Laauli, leai se mea tou te taukalagia ai fua ia avaga taua a le, a le, a le faatuatua i le Atua. A ua tou o ese lava outou ia, o outou e fai ni tou... O le mea lea lea e maua i le vaega lea, pei sa latou faaaogaina lava ia, ia le susuga foi ia Laauli e fai ai le latou faatosina. Aua e pei e lelei Laauli i le pepelo, ia lea la na latou tuutasi lava le latou faatuatuaga ia Laauli na te pepeloina le mamalu o le atunuu i le miliona lea. Ae, ia lea la ua alu ese nei Laauli o ese latou, ia lea la ua omai ua le iloa po o le a le mea o le a fai e latou, lea la na tali mai ai Laauli. Aua tou te tautalagia fua matou ia avagatau, ua tou o ese ia o ese. A o avagatau, o avagatau a lau Afioga i le Polofesa na omai ma le vaega lea a outou. Ia, ma se o polokiki e felaunanuai. Lea la lea la vevesi nei le aualii lea i le mea e tatau ona fai. Ia, ae manatua la, o lea sa usi le maimoa ma le faafofoga a le atunuu po o fea tonu e agai i ai le palota. Ia, lona uiga, e ta le palota, o vevesi lava, e le po o ai. Na vevesi vesi lava ia, a la e ave pese fanau o le atunuu o le HRPP. O toeaiina ma loomatutua o pese. Ia, o le, se, sa, o foi, ke, se, ua tatau ona mafaufau lelei, te i au atu ai, a, e sao ai le muagana foi lea o toe tagifua vi a ua i le vaa o Eneli, a, tatau ona mautu lelei ma, ma faaali mai manatu. Aua o le isi mea ou te fia iloa, se i tatou vaavaai foi po o a ni, ni manatu fou lea e aumai e lelei pe a le vaega lea lea ua i ai Fatupau ma ia le Sua a, o faiaoga, Sua ma ma latou aua e Ma Sooalo, Sooalo Mene. Toatele la ua mui nei se i tatou matau ia po o a foi ni a latou manaia, aua a faapea e feolo nisi o latou e omai, ia ona omai lea e fai le Itu Agai. Malie, ia matau lia foi o latou foi ia o le HRPP uma lava lau Afioga. Sao lelei ia, ia la la ua atu nei o, ia ae e manaomia lava nisi lelei e omai e agai le Malo. Pe a faapea i le, aua o le mea lea ua matuai malosi lava le tapenaga a le HRPP. O lau tilotilo i ai e tupu nei le mea lea na tupu i le palota a Amerika. Lea na vevesi vevesi ave e le Democrats ia si toeaina o Trump i faamasinoga. A uma, pei lava o le mea lea na tupu ia Tuilaepa. Ave i faamasinoga, mea uma lava. Ia, oo lava i le tulaga foi lea ua tagata valeina ia Trump, e faapena foi le toeaina, e moni lava foi lele, a o tala ma a, Malie lava. Ma lafua ia i toeaina. Ia, liliu mai loa ma le atunuu, omai lava ma tuai opogi ia Trump ma tautia le mea la ua i nei. Ua matautia, a mea tonu lea o le taitai la e sa i ai le aao o le Atua. Ioe. Aua e tatalo talosia, faapea uma lava le mea lea e tulai mai ia Tuilaepa. Moni lava lau tala lea e faia. O le, e iu ina malo mai, matuai malo mamao lava le HRPP i le mea lea. E tatau foi la ona faaeteete ia i latou o la e lagolagoina le FAST i le soli fai o ni lafoga, aua o le mea lea ua avatu nei, ola le au le mafaufau. Ioe. E le mafaufau lelei i a latou tala, po o le mea ea, po o le mea o tagata o la e felelei ma la e ogaga. Malie lava. Ona fai lea o latou i fai TikTok ma isi mea, ae le mafaufau lelei i mea faapena. Ia, e le tali lava la le toeaina ia ma le ala ma le toatele, ia a o la e tali atu i ai isi tagata, ua pei foi lele ua le lavava foi e le toatele o le atunuu onosai. Ioe. Ona tali foi taulu lea, ia ua pei ua faatupu ai se lagona foi lea feitagai ia tatou, ae leai o tatou lava e tasi. A o le polokiki ia, o le galuega lena a le polokiki e fai, o le faatupu o le feitagai. Malie lava. O tagata ia e mafaufau ma mau toovae ma taiala e le agaga o le Atua. Ia e leai se mea e popole ai, aua o aga ia o mea o polokiki faapenei, a. Ia kiki atu, kiki mai, ia a la e iloa lelei lava, ia e vaai po o ai le tagata e lelei lana sapo. Ia ma lelei lana kami. Ia o le tagata la e tatau ona ave le faatuatuaga i ai, aua e mautinoa e score i lalo o le pou. Ia, a o le isi la vaega, ia e la e ua e kami a lau tigaga i loa la e out loa vae a la e te alu lava. Malie lava. Ia, la ia, ua i ai le eseesega, ae pei o le tulaga lena e i ai. Ona e le i tupu muamua le mea nei e Lu. Ioe, sao lelei. Tupu muamua, a, ua... Ia o le mea foi ta te vaavaai atu foi, aua o au ia sa leai sau Facebook, ia na ala ona fai lau fanau ona ou te fia malamalama i tagata ma o latou uiga ma faamatalaga la e fai. Ia, au faapea, my gosh. Ia, ta te mafaufau pea i le Atua ia alofa ia i ai lona filemu. Ona pei o le mea lea ua tulai mai, o se laolao lelei foi lea mo le galuega faamisionare mo le toatele o tatou tagata. E avatu ai le tatou molimau e le gata o tatou nei, a o isi. E po o fea lava e falala i ai le Samoa, a o tatou e faavae lava, e tasi lava le Atua e faavae ai tatou. Te silafia lau Afioga i le Polofesa, o lau Afioga o le failauga o le Talalelei. I le mea lea e matua le fiafia ai ia le faafofogaaga a le Atua. Tagata na te faatupu ia maseiga, faatupu fevaevaeaiga i va o uso. Ia, o le talu lava na tulai mai lenei faigamalo, e leai ma se fealofani, leai ma se fealofani e faatupua i lenei faigamalo. E atiaeae lea mea faaituau, atiae lea mea faaituau, pei foi o le tufaga o le miliona lea, ia vaai ana le suia nei ia e le maua se miliona, e le maua se tupe a le itumalo a Lepa. O mea uma nei, o mea faatupu taua, o mea e fai i luga o loto mataua. E faapena foi la i le tatou afioaga i Salailua lau Afioga i le Polofesa. Na ou ola mai lava a au ia, e tasi lava le igoa o le nuu o Salailua. E i ai ona pitonuu o Siutu, o Sakapuku, o Salai ma Samalala. A o na mea uma, o le fealofani ia o le tatou ia tatou nuu. Aua e moni foi, a ua tele uma lava, ua toe tele le feusuai, ua toeitiiti lava aiga e tasi le nuu i lau au ia iloa i ai. Ae na tulai mai loa le faigamalo lea, ua te i lava ua ta faalogologo atu o Siutu o le nuu, o le a ea le faa-Samoa o le nuu, le nuu mavae ea po o le... E ita ai lava la lou loto i ai faapea, sole, leaga le faigamalo e fiafia e fai le fevaevaea'i. Ia, e manino lava, e sao lelei lava na ou faalogo foi i ai, ia ae sa matou talanoa ma le tatou pito ia i tino o tatou ia i ia ia Tolevaa ma, ia la e malamalama lava. La e malamalama ia le va feagai ma aiga ia ma Tolevaa ia ma Tuato pei o laua ia o matua ia, ia ma Samuliaga. O lo o malamalama ia, aemaise o le la pito i Siutu a. E le o nisi o le amataga ia o mea uma, ae pei ua taumafai nisi foi lele e tauavae ese, ae le mafai. E le mafai, o le mea lena o a ni fono ia le tatou ia fai tuufaatasi uma o tatou malua tasi moni a ona i ai le vaega o le faaupega la i ai e faasino ia latou, ae a oo lava ina faalupe le nuu atoa lava e tasi lava le faaupega. Ia, lea la ua fai fai le fiafia e fevaevaea'i ma faafeagai'i tagata, ia lea ua fevaevaea'i lava latou ia latou. Mataga faapenei. Ta te ita i ai, ia ona e le o nisi o tatou aiga uma. Tatou aiga uma, ia, ia, na o au foi na ia talanoa atu i le matou vaega ia, e leai se mea o le a tatou vevesi ai fua ma feainai i nei mea. Malie lava. Lea ua ao lava i talatala uma, ia e leai o nofo mai lava ia o matou uma e tasi o tuagane ma tuafafine. Ia e sau aso ae e togo lava malama. Togo lava malama, o le isi ua aoga foi o lea ua talatalanoa, i le vaitaimi o sauni le palota, e moni e le i manuia le tautua muamua atu a, ia na matou toe sauni loa lea mai le va atoa lena, le 5 tausaga, e fai lava le matou fono tatalo i Aso Tofi uma lava, e fai lava la i i le matou ofisa o tua. Ia, pe toafa toalima ia matou ma le ota suatele, ia ma nai toeaiina o Tagaloa, ma isi. Malie la. Ae tasi lava le faamoemoe o le palota. Ia, na alu lava, na alu o le taimi o le palota. Manatua la, o le FAST, o le mea faatoa tupu mulimuli lava. Malie lava. Faatoa faamaopoopo le FAST ua fai palota, lea ua alu le palota. I lau vaai la i ai faaleagaga i ai, o le tautua lava ia lea na, e moni lava e leai se isi o matou na malo, a o la e sa malosi lava le matou talosaga ma mea uma, atonu foi o le tali lea ua aumai. A ua tulai mai loa la ia le FAST, e le i i ai se malosiaga faaleagaga lea i tua e tapena ai i se taimi umi. O se tamai taimi lava lea na faatoa toe faamaopoopo ai lea la na omai loa. O le tali lena Aeanuú o le mea lea e tupu ma o le mea lena lea e tupu. Lea na omai loa ua matua le fia toilalo lava le isi i le isi. O atu i totonu o le fono e ese lava le gagana ia ua matua soli le Faamaualuga. Ioe, i totonu. Mea uma lava, aua foi e le i faavaea faalelei mai faapea se pati e matuai fai lelei mafutaga lelei mea uma nei. Faatoa tupu mulimuli lava ua ta le taimi. Ia au sa foi e Malie la. Ia lea la tonu lava la ia i totonu i mea ia na aumai i tausaga ia na aumai, lea tatou vaai lea ua fai. Ona e le i i ai se faavae popo faapena o la e sa tapuaia i le agaga atoa ma le faamaoni, e leai se mea. Moni lava lau tala le fai atu. Ia, lea la ua tatou vaai ai, ia, ae talosia o mea na tutupu, ia matimati ai le agai i luma. Ia, po o ai uma nisi e toe faamanuia mai o Laauli ma lana vaega faapea foi Semia. Aua o le upu moni lava, ia, e toe malo le HRPP. Malie lava. E le o au se perofeta, a o ou lagona faaperofeta lena. E ou te vaavaai i mea ia e tutupu ma le, aemaise o matou lea e nofo i inei, ia ma le lagona lea e i ai i tagata. Ia ma ua aoga foi le saunia tatala foi e le Atua le avanoa lea na toe fesuiai ai ma vavae foi. Ia ae agai ia le Taitai Sili ma lana vaega, ua tele lava ni mea lelei ma ni manatu lelei toe e poupou ai le agai i luma mo le toe agai atu e tapena le taitai le atunuu. Malie la. Tele ia i le vaavaai atu. Ia ma o le a saga faaleleia atili foi, aemaise foi la o le va lea ma Ekalesia, aua e pei lava o le isi lenei mea. Le isi mea pei ona ua omai isi auauna a le Atua pei ua o lagolago mai o ia Laauli. Malie la. Lagolago ia le lagolago isi ia Tuilaepa ma lana vaega. Ia na fai lava lea o le valoaga a le faifeau ia ua pei o lea na talanoa ma le Atua. Lea la ua tatou vaai nei i ai i le mea o le valoaga pepelo lea ua aumai. Ioe. Faapea mai a mea o ai o pai ma lafai. A lea tatou te iloa lelei lava, e le o le mea lena lea, that's not the reality o le mea lea la. Seivagana lava o le mana lilo o le Atua na toe liliuina ai. Malie la. Ia, a o le sauga ia o valoaga ia. O le isi la na mea, tusa la o le au, o le fatu lava la ia o le tele o mea lea e tupu mai ma le le mafai ona maopoopo lelei o le fasina loa se pulega se tasi, ona o le ola faaleagaga. And that was the spiritual part o mea. Ia moni lava la ma tutua foi le isi HRPP moni lava, ia ae sa mau ai le tauvae. Mau le tauvae toeaina ia ma i latou foi o la e nofo tatalo taufai, inu lava i ma tali i ai i mea uma lava. I lea la ua toe faasolosolo mai ai. Ia lea ua tatou vaai atu i ai i le amata na malamalama mai lava le taeao. Ae pei la o lau au na ia tilotilo i ai, talosia foi la nai isi Vaega Faaupufai fou lea faatoa fau nei. Ananafi ia, talosia e le o ni mea foi lea e moemoe lava eke i luga o la e na mai ia. Ua faaali mai le ia kapeni e tau tau fai se pati o so. I mea faapenei, ia na uma lea lea aua pe e matua foi le tautua ia na fai si umi. E i lo taeao, aua o le isi lava na mea a. E i le taeao a moni lava na ua leai, ia a o matou sui la i totonu o isi vaega na. Ia a o la e sa i ai lava le Vaega Faaupufai na agaia le Malo i totonu lea na faasolosolo mai loa lea. Malie la. Sia i ai ia ia i latou ia ma le toatele o le atunuu i le ola faaleagaga ma ia tatou fealofani o tatou e o feau a o vae ma lima o le talalelei a le Alii. I faaaoga foi le taimi nei toatele aemaise lava tatou polokalame tatou te molimau atu ai i le alofa ma le agalelei aua o tatou uma o molimau. Malie lava. Ua tatou te agai ai, we are all witnesses a. Tatou uma mau o talalelei. Sa ou vaai atu nei i le documentary lea na toe aumai o soo foi e 12 o Iesu a. Ia faamatalaga o itu o le lalolagi na agai i ai a latou ia latou talaiga lea ua e ese na tautia a. Le gata tele o i latou na faamatulo. Ia, ae a ua matuai ola lava le Ekalesia o le taimi lea, ia ua masalo po o tai 23 piliona o le alu o le talaiga lea i ai, a la e ola lava. Malie lava. Pena ina ia tatou, aua o lea ua suluia uma atu ai ma tatou, we're part of that prophecy, a. Ona o le omai na o le talalelei nei lea na omai ai misionare, ia e le i faapea na faafoaveta le omai. O la e na taitai mai e le agaga o le Atua ia misionare i inei ia tatou, ae fai si mamao mo tatou na. Ma le faamoemoe lea, ia, lea la ua talia e toeaiina, ia, lea ua faavae ai ia tatou la le Samoa o le Atua, le Atua mo Samoa, Samoa mo le Atua. Ia pei la o nai vaega taua na e faamanatu pea i le toatele. Aua o le toatele lava i lau vaavaai atu i ai, ia e pei ua faatuatuanai lava ma le toe ma le o malamalama i le taua o le mea lea, le valaauina tatou uma lava o Samoa. Po o fea lava lau tapuaiga na ua i ai i tapuaiga kerisiano, ia e le afaina. Ae ia fai oe ma molimau. O lea foi la na i le tatou polokalame o a foi ni tala e fai mai ia tatou, ia tatou te le pule lava tatou i. Na o le tatou tatalo i le Atua e oo i ai lona mana faaola ma le filemu. O le faamalu lena mo tatou uma lava. Ia pei o le manaia lena o le agai atu i luma i lenei vaitau i le louloua o le tau e tusa ai foi o le palota. Manaia ia o le saunoaga lena a lau Afioga Polofesa. Ia, o le tatou malu taeao foi lena sa tau tapena atu mafaufauga faaleagaga lena i lenei taeao. O le taua o le talalelei, a, taua o le talalelei ma le fesili. Ia, o ai la e faia galuega o le talalelei? Ia, a e tali ai lava le Tusi Paia ia, o tatou uma lava. E le na o se faifeau, e le na o se faifeau e faia galuega o le talalelei, o tatou uma lava lea na uma ona fai mai ai le Afioga Paia a le Atua, e ala foi lea ia Iesu ma ana talaiga, talai le Malo o le Atua. Ia, uma loa ona talai e Iesu le Malo o le Atua, sau loa Iesu aoao lana toa-12, tuu i ai le pule ma le mana e o ai e talai ma faamalolo mai ma tulaga faapena, ia foi mai ma le tala manuia, ua malolo mai, toe aoao le isi 70 o e na faalogologo ia Iesu ma ana talaiga. O atu foi e talai, o lona uiga, o tatou uma lava tatou te faia le galuega lea o le talai ma le molimau e pei ona saunoa i ai lau Afioga, e te fiafia ai lava e i ai se vaega o le tatou polokalame e tautau ai le suafa o Iesu, ina ne i te i ua le tautauga Iesu tatou i luma o lona tama. E momoli atu ai le faamalo ma le faafetai ua e saunoa tonu lava i le tatou malu taeao sa i ai i lenei taeao. Ae toe tasi lava lau fesili, ia ona uma ai loa lea ma le ta polokalame pe a tusa ma lou finagalo. Ia, o le fesili i lau Afioga, ia, o le tele o le faaleagaina o le Afioga o le Taitai Sili, ia, ma aemaise foi tatou. Ia, o lea la ua taofia le alii lea sa fai lana taufaaleaga. E moni lava la i le tele o tagata ua fai i ai le taufaaleaga a le alii lea o Fiu lea ua taofia nei e leoleo i Samoa. Ia, na faaleaga foi au, faaleaga foi au, faaleaga lau Afioga, faaleaga ia le Tapaau Faasisina. A o le faaleaga pito sili lava na maoae o lana video lea na fai ia Tuilaepa. Ia, o lea ua toe tuu atu i luga le video, aua o nei video uma, e taofi uma i inei i tatou polokalame. Ia, e i ai le taimi e aoga ai ma manaomia ai le video. Ua mafua la ona tuu i luga le video, ona ua omai foi a latou lagolago matuai fai mai lava au i luga o le upega tafailagi, ona o fai mai sa tatau ona ona loka au ae le o ae le aua le loka Sikuka, aua o le igoa taulealea lea o le alii lea, ona o au e tele au tala ia ma au upu leaga, tulaga faapena, fai mai. Ae lau Afioga, ou te le i ou te le i tautala lava i se upu sa i luga o lau polokalame, tatou polokalame. O upu uma ia ou te tautala i ai, o la ou te faafoia a latou upu sa tautala mai ai ia te au. Ou te le i faaleoina la ni upu, ae na ona faafoi atu lava. Tau le igoa o Lafai ma Lafai, toe faafoi atu upu na ma le tou aiga. A o se upu faapea na ou upu leaga, leai la. O la lava e molimau lava tatou video mai le amataga mai o le, o le, o le finauga lenei i le paki, po o ai le paki e sao ma e leai ma se upu na upu leaga ai. Lea la ua ou toe tuu atua i luga ia le video lea, se i tagatagai la i le sauniga a le tagata lea, lea sa fai i le Afioga i le Taitai Sili o le sa Palemia, ma ana upu ia na lafo lau Afioga. Na ou faapea foi au ia, ai a alu atu i Samoa alu atu gugu, a, ia alu atu foi, ia ua na faia foi tulaga ia sa fai e King Faipopo. Ua fai ana video ma faapea mai, ia lea ua ou i inei i Samoa, a, pei e tau mai ai lona, o ia o le toa, o ia o le toa atoatoa. Ae ia te au ia, e le finau se isi ma le, ma le, ma le mea o le, o le Tulafono lau Afioga. Ia, o le faamatalaga atu lena po o le a se saunoaga a lau Afioga pe ua e silasila i saunoaga na saunoa i ai lea tagata, ae ou te talitonu ailoga e mafai ona toe tuua Samoa mo Niu Sila pe a oo nei ina faaulu le tagi lea. Aua e tatau ona o le HRPP e faaulu le tagi agai i le, i le alii lea i upu sa faaaoga ia Tuilaepa. Lelei, o le, o le Tulafono ia ua i ai le Tulafono. O le, o la e foi la ua i ai ia tagata la na ou faalogo, la e ua o atu e avatu le tagi. Pei pau le mea o la e, e ia mautinoa e leoleo e i ai ni faamaoniaga. Malie la. La la ua sao lou vaai i le video, ia o le matuai matuia ma le le mafaufau. Ioe. E le gata la i le mafaufau, a lea ua ua tusa, mea lea e tau o le assassination, o le character assassination. Ia po o lea foi lava ua e faufau lava e faaoo le le oti Malie la. ia Tuilaepa. Ia, e, o le Tulafono ia o lo o manino. O la la ua i ai faamaumauga, o lona uiga, e fai moliaga. Po o le a lava sana tala e fai mai i le a ma le a ma le a, o la ua i ai, aua na ona avatu lava faamaonia, ia aumai loa ma le tusisamania e avatu ai oe, ia ona loka loa lea o oe. Aveese uma ia ou tusi folau po o a uma isi mea na e mafai ona toe fealuai. Ia ona mea la na i ai e faaeteete ai aemaise tatou lea e alaala i fafo. Malie lava. Ia faaaoga lelei saolotoga ma le avanoa la e avatu ia outou i mo mea o le faasalalau. Faasalalau ma le poto ma le amiotonu, ma le, e le faapea la e tuufaamoga pea ua i ai le taimi Malie la. E o ai ona o le Tulafono ia le Tulafono. Ia lea la ua tupu mai nei, ia na o lota alofa i ai, aua o le tele o mau manatu ia o i latou e lagolagoina, ia la e fai vavale fua na mea. Malie la. Ia Laauli la e foi fai mai foi ia ia saunoaga ia pei e lagolago ia ma tau faatusatusa mai foi la ia oe ma Ioe, i lau afioga. Ioe, au te le popole e mai nei. E ni mea. Tatou te le popole atu tatou i ai e faasao ae e te faia loa ni lafoga faapena. Ia, na e alu lea e te tali i ai, pei lava o le mea lea na fai e King Faaipopo ma latou. A, ia o fea nei la o ia? Ia o fea nei la? Ia la ua, ua, ua ese lava le mea la ua tulai mai. E malosi tele la le faamasinoga i le, i le, i le vaavaai atu ai ma le tulaga e tatau ona i ai. Malie lava. A o le upu moni lava ia, ia, ia ua aoga foi lea ua, ua tupu se i tau atu ai isi la, a, o le mea lena e oo i ai pe a faapea e sole fai pea le mafaufau. E te silafia lau Afioga i le Polofesa, ou te le iloaina na o e ave ni latou tagi ia te au. Na o le taimi na ou alu atu ai au ia, na alu atu loa alu sao loa i Savaii. Na ou nofo ai lava lea i Savaii foi lele aua o lea na ta alu i le faanoanoa ta te le i alu ta te tafao. E oo i luga o se Facebook ou te le i toe tatalaina. E oo lava i polokalame a si toeaina o Toleafoa ou te le fia faalogologo. Na ou alu lava au e tuu atoa. A ua ta te i ta te i se Aunty, se i vaai oe i le tala pepelo. Se vaavaai ai o lea e te nofo oe i i, ae se vaavaai ai fai mai o lea e faalafilafi oe. Ia ma aumai le ata o le taavale a si toeaina ma si toeaina la e. A o le mea la e lelei ai, o le matou aiga atoa lava e fasa. E oo lava i le maliu lea na ou alu i ai, e fasa. Na palota i ai ia Agalosa. Ma o le mea lena pei ua ma tau esiteni ai. Ia ou fai atu, ia e le i sau Agalosa e aumai sau suka. O si ou tuafafine lava na faia ou mea uma. Ia ae na tuu lava i le faitalia o le tagata ia i lona ia ia finagalo faitalia. Ia a ua avea la latou mea ia e fai ia au a o la ou te nofo i o ua talitonu ai, o mea pepelo uma lava mea ia e fai. Ia, a ua ou te i la i lou sau o ou faalogologo atu i faamatalaga a le auvaega, o latou lava la na faia faamatalaga i luga o upega tafailagi, ua o e ave latou tagi e toafa na o e ave latou tagi ia te au, ae o atu fai mai i ai ia leoleo, e o e aumai faamaumauga. O le omaiga la lena e le i toe foi atu ai i leoleo, omai loa o loa fai faamatalaga i nai leoleo fai mai ua au leoleo ia te au. Ia, ou te le iloaina aua e leaga e le i faamatala mai se leoleo ia te au, a o latou ma latou faamatalaga i luga o upega tafailagi. Lea la e aumai ai lava e oo mai i le taimi nei. Ia o lea ua ou sau a o la e fai mai e tatau ona loka Toleafoa la e i ai i o sa upu leaga ia Pai ma Lafai ma Lafai. O le mea lea ou te iloaina ai, o le toatele ia o tagata fai polokalame e le malamalama i latou mea la e fai lau Afioga i le Polofesa. E lelei pe a aumai e aooga ia oe e iloa ai mea la e fai. E, o le mea, e tatau lava ona faaeteete. E le faapea e tuufau fua lou, o le saolotoga ia o le au faasalalau ia, e, o le avanoa lea o le aia lea mo tagata uma lava e faaali ai manatu, ae i ai le tuaoi. Ioe. E i ai le tuaoi e le faapea o le a tuu saunoa lava oe e fai lava lou manatu ia e le oo lava i le tulaga ua e ua e lamalama ai o le a lamatia ai se soifua o se isi. E oo loa la i le tulaga lena i au upu, ae le gata o upu, ia ma, ma tu foi ma aga po o ni galuega o le a faatino. Malie lava. Ia, ona i lalo loa lea i le Tulafono. A o le mea lena lea e tupu mai ai. O atunuu uma foi lava lea e malosi e pei foi o Ausetalia ma atunuu faatemokarasi, i le aiatau lea, the freedom of speech, o lo o manino lava i lalo faavae faatemokarasi. Ae i ai le tapulaa o le malosiaga lena. Malie la. Faaali la ia ia ni ou manatu ae ia i ai foi ni Faamaumauga, faamaoniaga. Ia, ia faigofie ia mataupu. Ae le o le fai o isi mau lafoga. Ia na uma ifo loa le ua le fai o le manatua foi o le case lava lea ia ia Tuifa'ipopo a ma le mea latou aemaise a lea la ua ua mautinoa ai lava aemaise la o mea nei a. Ia aua o lea ua ua iloa aemaise foi mea ia manatua lelei e e i latou lea e faia ia faasalalauga nei mai fafo. O le o le i ai le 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 malosiaga o le Tulafono e mafai ai ona talosaga se faigamalo, aemaise o le faamasinoga a tatou, ia tatou paaga e mafai ona aumai. Malie lava. Mafai ona aumai nei e tali i le moliaga lea o le a fai nei aua a faapea o ai e faia le moliaga, ia ona faagasolo lea ae avatu ae aumai nei, ia o mea uma na, ia malamalama lelei ai. Ia, e aoga foi, e aoga foi le mea lea e tupu nei. Ia i le, i le, ia, ia, na ou vaai ai i le video, o le matuai tele o le faaletonu. Ioe. Ia, ae, ona ou faapea, sole, o le mea ea o la e oga le tama lea, a, po o le mea o lele, a, aua e, o ituaiga mafaufauga faapea e, a usa foi lou ika, a la e tele o, a, lou ita, a la e tele o faasuaava pe, po o aafia foi i mea o fualaau faasaina. Ae a faapea o la e te aafia i mea na ae te sau ma sau loa lea e fai mai faamatalaga faapea. Ia lea la ua uma nei. Ma le isi mea, a, e aoga foi faafogafoga mai tagata, o lea ua i ai ia le malosi faatekonolosi lea e i ai, e tapue uma ai lava ma taofi uma. Ioe. Ma taofi uma faamatalaga ia tou te faia nei. Te i ua faapea se isi, a, e te tu faamauga leai. A, lea ua maua uma, lea na faana, a, lea sa faagasolo nei foi i le case o Sam, a, i le mea nei lea ua toe aumai uma i luga, a, ina ia faaeteete ai lava, a. O le tele ia o le anoano o le mau video faapena lea e taofi i inei i tatou ofisa. A o tatou polokalame, o lea lava e i ai faamaumauga i luga o le tatou polokalame. O upu ia e faaaoga i luga o le tatou polokalame, aua e pei o au lava lea e aumai i ai le faasea faapea o au ou te, ou te, ou te upu sa, tautala upu leaga i luga, i luga, lea, lea mau uma i luga upu na ou tautala i ai. O le toe faafoiina atu o latou upu na fai mai, folafola mai foi e omai e pulufaga maua, ia ou folafola atu foi, ou folafola atu foi ia i ai. Ia o le mea lena. Ia a ua ou tau le faia, pau lava le mea ia te au na ona toe aumai lava, ia tago i le, i le foi lele, taofi, taofi ma, ma, makape tagata lea, ona o le tele o le, o le fautua mai a tama ma tina matutua, ta te usitai, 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 ta faalogo atu ua salalau lota mafaufau, ia ta toe oso foi i luga toe faafoi ma tulaga faapena lau Afioga. Ae e i ai le moliaga sa molia ai e, e Laauli ia le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, ona ua ave lea i ai o le video. O le video o le video a tatou. Ua nofo la ma faatopetope le tautalaga a le Afioga, le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili. Na o loa lea ave le video la ma faaulu ai le tagi ua fai mai Tuilaepa o Vaele lea na maliu ai le tamaititi lea. A ua aveese le tala lea a le Tuilaepa ma fai mai, afai e sao faamaumauga ia e sau i luga o le Facebook, taape i luga o le Facebook o Vaele na, ua aveese la le mea lena. Ia o le mea la na tupu, ua faaulu loa lea o le tagi. Ma le tilotilo atu, e ese le veto a tatou, ese le veto. Ia toe lafo loa e tatou le veto a tatou i le Ofisa o Leoleo, ia o le veto sao lava lea, ia ma faasalalau atu i luga, o le veto sao. Lea la na mafua ai ona faaleaogaina ia le tagi lea. O le mea la lea lea ou te fai atu ai i tagata ia e tau faasusasusa mai au ia Sikuka, ia mea la lena ua ala ai ona toe avatu i luga Sikuka. E ese mamao Ainuu, ese mamao Sikuka lau Afioga, ia. Pau lena, ia ae e momoli atu lava le faafetai tele i lau Afioga i le Polofesa Dr. Afualo Luagalau, Faamoe Taulua Manu Vutusalele Tuitolovaa mo le tatou polokalame i lenei taeao. Ia ua malie foi le faafofoga i le mamalu o le atunuu ia i mea e faalogologo atu i au fautuaga i mea o le a tutupu, tau tutupu, ua uma ona tutupu, ia aua le manuia o le tatou atunuu. Ou te talitonu lava o le manuia lava o le tatou atunuu, ia e ala i le faufautua mai a outou afioga o e o lo o i ai le poto ma le tamaoaiga mai le Atua, ia e tausi ai ia le tatou atunuu, nofo fealofani ia ma nofo lelei aua lo latou manuia i aso taitasi. Lea ua faafofoga foi le au palota, palota ma le poto, palota i le HRPP e maua ai le fiafia ma maua ai foi le saolotoga, ia ma maua ai le fesoasoani i le soifua mativa o lo o i ai nei ma le tele lava o mea lelei e tapenaina e le HRPP mo le tatou atunuu o Samoa. Faafetai ai la lau Afioga i le Polofesa, ia ona o ia tulaga. Faamanuia le Atua i lau Afioga i le Polofesa, maua pea lou malosi mai le Alii, faaauau ai le tiute ma le taleni o ua faameaalofa ai e le Atua ia te oe le poto lelei ma le mafaufau lelei, ia e aoao ai le mamalu o le atunuu, ua le gata i alo ma fanau, ia a o latou foi o e matutua, ia ua fia, ma matou, ua matou aooga fua atu lava i lou tomai lau Afioga faafetai. Manuia lenei vaiaso ma le sauni foi mo le Sapati i le faaiuga o le vaiaso ma le Sapati i le aso a taeao. Manuia le vaiaso fou i tiute ma faiva, faamanofo foi atu i le faletua ma le nofo a alo. Ia avatu ia le avanoa e te faasoifua mai ai ma tatou fetau mavae, Polofesa. Ia, faamalo, malo lava Eluu, ia ua lamalama fai foi ta polokalame. Ia, atonu foi e i ai se taimi ia tatou feiloai foi ma Tapaau Faasisina, ia a o le toe faafetai lava ia i le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei, o le faaaogaina pea o tatou ma le polokalame faatauvaa e molimoli ai ma fai ma molimau. Ia aua ne i faia mo i tatou, a ia toe foi lava Lona viiga aua o Ia e ou le faamanuiaga ma mea uma lava. I lenei lava taimi, ia ae alofagia foi le paia i tatou tama ma tina matutua, tatou paaga tumau. Faapea foi lenei vaitau i Samoa, aemaise o sauni atu mo faiga palota, ia, ia palota ma le poto. Malie lava. Ia musumusu e le Atua ia le au palota, aemaise tatou i le faasinomaga tonu mo le manuia o le atunuu, ia aemaise foi o lea e gasolo ia le koniferenisi a le Ekalesia Metotisi ma le Assembly ia ma nisi o Ekalesia. Ia, faamanuia le Atua i iugafono. Ae tatou toe feiloai i le vaiaso fou, ia toe faaauau ai foi ma maua nisi manatu lelei. Ia, ae faasoifua ia mo lenei taimi. Soifua ia lau Afioga i le Polofesa. 14 minute ua tea ai nei le itula e 10 i Sini, Ausetalia. Ia, o tatou polokalame na mo lenei taeao. E momoli le faamalo ma le faafetai tele lava i le mamalu o si o tatou atunuu, ia le mafuta mai foi i tatou polokalame. Ia, se mea lelei lava o le faalogologo i e e atamamai. E te faalogo lava e sau lava le faamatalaga e malie le loto, ia ma tautonu lava i mea ia e tupu mai Samoa si o tatou atunuu. Tele foi lana faamama-avega e faamalamalama ai ia mea o le a tutupu tau tutupu, ia ma le manuia o si o tatou atunuu faapelepele o Samoa. E momoli atu ai la le faamalo i le mafuta mai o si o tatou atunuu i lenei taeao. Ia mo Fili, ia a o faafogafoga mai Fili, ia a maua loa lou avanoa, ia ona e afio mai loa laia lea e avatu lou lau ou mitiafu ia ua ready atu ou mitiafu, ia ae valaau mai, ia pe omai po o le ta o le 1, ia po o le taimi faapena, ta 12, taimi na e maua ai au, aua o lea o le a uma foi le tatou polokalame ona ou alu atu lea e e ke alu atu lea e a foi, e momoli atu ia meaalofa ia mo nai tagata ia. Ia, ua tiga lava le finagalo o ai foi, o Tama Samoa, o e lea e faaaogaina mai le itulau lea o Tama Samoa, ua tiga lava le finagalo. Ia, vaai, a faalogo atu i aivalea, ia faaaoga mai le mapuni. Ua outou a na, ua faia o mea na na e tausi ai le soifua maloloina o nai ou matua, ia aemaise foi oe lea e faaaogaina mai le tama Samoa. Ia o i ai e matuai ai lava ia uma, ia taivia le tagata. Ave i ou tuafafine ma avatu i lou tina, ia ma isi au fanau teine, ave i ai, ia e matuai faatele ai i lou gutu. Ia matuai faatele ai i lou gutu, ia e matuai taivia i au upu na e folafola mai ma tuu mai i luga o le polokalame nei. Ua fia tali atu lava ia oe, ia ou te musu e faalavelave o lea se i sau pea le faamalamalamaga a le Afioga i le Polofesa o le Tofa Manino, ia a o le fomai o le tamaoaiga, ia i mea e manuia ai le mamalu o si o tatou atunuu. Ia ae a tali atu na, ia lea foi ua tape ese atu ai ma oe ma le tatou, e te alu ai i o i le tou aiga ma ave le tou fasa e ai faatasi tou mea na ma le tou fasa. Ia, ae mo i latou le fia malaga mai i inei e avatu latou ofu, ia omai po o le ta o le 1, tulaga faapena ne i te i ua afifio mai, ia ou te le o i ai i i. Ia manuia lava le matou autusitusi i luga o api o foliga faapea foi luga o le tatou YouTube. Faafetai mo le mafuta mai. Faafetai foi mo outou finagalo faaalia, ia aemaise foi le tou fesoasoani atu ia i latou o lo o ola pea i le pogisa, ia ma le malamalama o le pogisa. Ia faamanuia foi le Atua i e o lo o mafuta mai totonu o falefaigaluega. Malo lava le galulue ia te outou o e faigaluega sifi ao, sifi po, sifi aoauli, ia malo mo le filiga, aua foi manuia o nai aiga, latou o e o lo o faafogafoga mai, le au ave pasi, le au ave loli, le au ave upa, le au ave taxi, aemaise le fegasoloai o lenei aso, ia puipui outou mai faalavelave e ono tutupu faafuasei, aemaise lava foi le ave pasi a le Maota Samoa, viiga o le Atua, Gafopula Saluatele Moss, manuia lava lou aso i auauna a le Atua ma le tapenaga i le aso a taeao. Tau ia ina ia maua ni outou finagalo lelei, ia aua ia le folafolaina o le talalelei a le Atua. Ia, tatou lotu foi i le aso a taeao, le polokalame lotu o le Maota Samoa, viiga o le Atua i le itula e 40, ia pe afai e te le afio i le lotu, ia maua le avanoa tatou te mafuta ai i tatou polokalame, tatou sauniga masani i le aso a taeao. Faamanuia foi le Atua i taitai pese, le aufaipese, ia totogo ia tou leo lelei e viia ai le Atua, ia maua foi le onosai ia te outou le taitai pese, ia ma faaaoga pea le taleni ua aumai ai e le Atua, aua le aoina o ona viiga. A i ai foi se upu Samoa ua le tautamalii i lau faafofogaaga, ia fale ia i le fale o le Atua lou finagalo e managalo ai le auaunaga, ae tatou feiloai i le aso a taeao i le tatou lotu i le itula e 9:30, ia aemaise foi le tatou polokalame ma le Taitai Sili i le 2:30 i le aso a taeao. Ae faasoifua ia Samoa, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini, Ausetalia.